Маннаттан бу конференц саал хос иһигэр уонтан уонча киһи олорор, оннуттан бу республика араас муннуктарыттан, араас уусаттан хоту тигэл Өлөөнтөн хаалаан бу илин эҥээргэ тиийэ барыта түһүлбэтэн таха киһи кыттыһан олорто. Бары эттэххэ бары бу культура эйгэтигэр быһаччы үлэлэһэ уонна хамсыы сылдьар дьоннор буолаллар. Мин Альберт Капрынов диэммин, Ситим медиа бөлөх Кыым хаһыат шеф-редактора диэн дуоһунастаахпын. Оттон киирии тыл быһыытынан оттон эттэххэ туох диэн бары бэккэ диэн билэбит бу кэлиҥҥи сылларга төрөөбүт тыл сурук-бичик кыһалҕата бу аҥаардас тыл үөрэхтээхтэрин онон быһаччы дьарыктана сылдьар дьоннор уонна оттон аҕыйах тарбах иһигэр баттанар общественниктар эрэ кыһалҕаларын курдук буолан кэлбитэ. Биллэн турар, норуот дьон-сэргэ долгуйар санаатын этинэр этэ гынан баран оттон бу диэн улахан күттүөннээх хамсааһын таххыбытын киһи иилэ хабанынан этэрэ уустук. Биллэн турар, ити төрөөбүт тылынан уһуйааннары, оскуолалары ол туһа туспа. Сөп. Ону буллаҕына, ол гынан баран бу аҕыйах сылтан бэттэх бу тыл боппуруоһугар, сурук-бичик боппуруоһугар аҥаардас тыл үөрэхтээх турунна буолбакка, олох-дьаһах бары эйгэтин бары халаатын үлэһиттэрэ, чуолаан бу культура эйгэтигэр быһаччы үлэлэһэр дьоннор кыттыспыттара бу биһиги төрөөбүт тыл уонна үһүрүк-бычык боппуруоһун атын өттүттэн эмиэ киирэн көрүөхпүтүн сөп эбит диэн, атыннык эмиэ норуокка тиэрдиэххэ сөп эбит диэн бу санаа киирэрэ киһини кынаттыыр онуттан салгыы үлэлииргэ кыахтары үөскэтэрэ. Инньэ гынан бу бу төгүрүк остуол саха тыла айар дьон хараҕынан һөҕүҥ арт-эбийиэк уонна һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан быыстапка куонкурус ити холобурдарынан ыытыллар. Манаттан бу Кыым хаһыат эһэргэ норуот дьокутаата Мария Христофорованы кытта Национальнай библиотека уонна бу Культура Якутии айар холбоһук чилиэннэрэ көҕүлээн тэрийэн эрэбит. Онон оттон бу кыттыспыт дьоҥҥо бука барыгытыгар улахан махтал буоллун. Оттон бу киирии тылыгар бастакы тылы биэриэм этэ бу норуот дьокутаатын Христофорова кини Ил Түмэн депутата буолар. Инньэ гынан бу киниттэн оттон мин көрдөһүм этэ бу билигин республикаҕа тылла турар тыл бэлитикэтин туһунан киирии тыл этэ Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах биһи төгүрүк остуолбут, дьүүллэһэр түһүлгэбит кыттааччылара, ыҥырыылаах ыалдьыттар Маннык туох диэххэ, декадабыт хаҕаланан, сахабыт тылын декадата даҕаны, ыйа даҕаны хаҕаланан, бары даҕаны наһаа элбэх тэрээһиҥҥэ кыттаары сылдьар буолуохтааххыт, кыттар да буолуохтааххыт. Ону сэргэ биһиги бу Кыым хаһыат көҕүлээһининэн бүгүн төгүрүк остуол тэрийэргэ соруннубут. Саха тыла айар дьон хараҕынан диэн ааттаах уонна һөҕүҥ эр ааттабиэк уонна һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн теманы таламмыт. Бэлиэтээн эттэххэ, Альберт Капрынов билэргит курдук Кыым хаһыат редакторын солбуйааччытынан өр кэмҥэ үлэлээн кэлбитэ. Билигин бу хаҥа дуоһунаһыгар ситим шеф-редакторынан ананыаҕыттан бастакы тэрээһинэ. Ол иһин Альберты эҕэрдэлээн кээһиэхэйиҥ. Ульяна Алексеевна Винокурова биһи бары ытыктыыр, маанылыыр, күндү киһибит кэлэн олороро, манна биһи тэрээһиммитигэр кытта олороро биһигини барыбытын үөрдэр. Оттон һөҕүҥ диир буоллахха, кырдьык бу соторутааҕыта мин һөҕүн турардаахпын. Оттон элбэҕи көрбүт, билбит киһи эрээрэбин маннык наһаа үчүгэй эдэр ыччат, айар ыччат хамсааһына үөскээбитин хаҥа билэммин, һөҕөммүн бу Сардаана Сыромятникованы кытта билсиспитин туһунан эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Вот. Чэ, биһиги кэпсэтиибит бүгүн Кыым хаһыат декадата диир буоллахпыт. Вот кэккэ тэрээһин өссө даҕаны тэриллиэхтэрэ, ыытыллыахтара. Тоҕо биһиги бу эдэр хайар ыччат тэрээһиниттэн хаҕалаатыгыт диир буоллахха, Альберт эппитин курдук бу соторутааҕыта Улахан олох кыһалҕа курдук оҥосторубут саха оҕотун хайдах сахалыы үөрэтиэххэ диэн, сахалыы хайдах тэрээһиннэрбитин тыынныахха диэн, сахалыы тылынан тэрээһиннэрбитин хайдах ыытыахха диэн оннук кыһалҕаҕа олорбут буоллахпытына, билиҥҥи турукпутунан балаһыанньа уларыйда диэн мин бу хүрбэ сыл тухары ситим бөлөҕү халайбыт Кыым хаһыаты 15 сыл тухары таһаарбыт киһи оттон со всей ответственностью нууччалыахха диэбиккэ дылы этэр тустаахпын. Уопсайынан бу бүтэһик сылларга Айсен Сергеевич Николаев билэргит курдук саха бэчээтин күнүн анаабыта. Бытта, аха. Ол күммүтүн биһиги уонча сыл туруулаһаммыт, уонча сыл туруорсаммыт, дьэ анатаммыт хаатырата үһүс сыллаах пандемиябыт буолан хаалбыта гынаммыт икки сыл онлайн бэлиэтээн баран былырыын наһаа үрдүк таһымнаахтык бэлиэтээммит, астынан тураммыт Маннык күн баара олус да үчүгэйбит диэн чахчы билиннибит. Национальнай бэчээт күнэ холобура татаардарга, башкирдарга олохтоммута ыраатта. Кинилэр ону ыытарга бэйэлэрэ туспа традициялардаахтар игин. Биһиги дьэ бу аҕыйах сыл ыытаммыт кырдьык улахан далааһыннаахтык уонна улахан дириҥ ис хоһоонноохтук ыытыахха сөп диэн билиннибит. Кырдьык, саха бэчээтэ билиҥҥи туругунан уустук диэбэппин гынан баран, ааҕар киһи ахсаана аҕыйаан, кэккэ кыһалҕалары көрсөр диэххэ сөп. Уустук боппуруостар иһин быһаарыллан тураллар. Ол курдук, холобур, тыл программата диэн баар этэ. Бу хас да сылы быһа, уонча сылы быһа кураанах Ити били Голомарёв этэрин курдук картошка көрүллэн турбут буоллаҕына, былырыыҥҥыттан саҕалаан норуот дьокутааттара Феодосия Габышева, Павел Валерьевич Ксенофонтов уонна да атыттар туруорсаннар, Тарасенкоҕа приемҥа киирэннэр биһи бырабыыталыстыбыт салалтатыгар туруорсаннар, 516 миллиону көрдөрөн турардаахтар. Оттон быйыл Айсен Сергеевичпыт илэ бэйэтин хорудаҕынан сүүстэн тахха миллион көрүллэр буолла. Ол биһиэхэ улахан кыайыы. Оттон манна диэн эттэххэ, саха тылын өрө туппут, саха тылын туһугар кыһаллыбыт, мүһэллибит республика дьонун-сэргэтин барыбытын кыайыбыт диэххэ сөп. Улахан ситиһии ити биһиги маннык курдук уустук кэмҥэ. Чэ, ону сэргэ биһиги темабытыттан наһаа туораабакка, билигин мин санаабар, бу тэрээһини көҕүлээбит ҺӨҔҮҤ диэн арт-объектары туруорбут, культураны саха тыллаан өрө туппут ыччаттарбытыгар биэриэххэ илик. Билигин оттон тылы бу саха сирин культурата айар холбоһо хамсааһын туһунан Сардаана Сыромятниковаҕа кини маннык ол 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 иннинэ манна ол иннинэ булана билигин бэт кыра видеовизитката көрөн ааһыахха бу айар холбоһук туһунан. Санатан эттэххэ, Сардаана Сыромятникова Саха сирин култуурата уопсастыбаннай айар холбоһук хамсааһын салайааччыта, бэйэтэ блогер. Саҕалааччыта буолуо, салайааччы диэммит суох. Бары тэҥмит, бары тэҥ. Культура, глобализация, унификация, цивилизация. Сохранять ли самобытность в стремительно меняющемся мире? Или слиться с большим потоком? Как не растерять наследие предков? Продолжать ли говорить на своем родном языке? Это вопрос, который волнует сегодня многие народы и культуры. И не только малочисленные. Унификация мира становится все ближе. Творческое объединение культуры Якутии – союз людей, не безразличных к будущему Якутии. Миссия объединения – развивать богатую культуру наших предков, создавать новые тренды культуры, которые отвечают вызовам времени. Наше творчество посвящено родному языку и культуре народов Якутии. Ядром проектов является эпос «Олонко» – шедевр устного нематериального культурного наследия человечества. Первым шагом стала серия встреч «Вечера Олонко» с целью создания среды слушания эпоса. Выставка «Эксеркю» собрала 25 художников современности для рефлексии об идеях и смыслах, выраженных в творчестве Алексея Кулаковского, основоположника якутской литературы. Этноконцерт «Напевы предков вековые» – еще один творческий эксперимент, собравший этномузыкантов и исполнителей. Арт-объект, посвященный якутским буквам, поддержан Президентским фондом культурных инициатив и грантом главы Якутии. Арт-объект заложил начало сотрудничества с анимационной студией «Тундра», создавшей видеоарт «Эрхун» в поддержку якутского языка и письменности. Үтүө күнүнэн бу биһиги кылгас нууччалыы тылынан визиткабытын көрдүбүт, сахалыытын оҥотторо сылдьабыт диэххэ сөп. Буоллааннаан атын республика таһымнаах тэрээһиҥҥэ көрдөрөргө диэн оҥотторбуппут. Бу кылгас визиткаттан көстөр биһиги бу ханнык хайысхаларынан үлэлии-хамсыы сылдьарбыт. Оннуттан бастатан туран бу бүгүн мустан олорор төрөөбүт дойдуларын туһугар, дьонун-сэргэтин туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар дойдумсах дьоммут бу биһиги тэрээһиммитигэр киирэн, кыттыһан, холбонон олороргутугар махталбытын тиэрдэбит. Сөп. Оннуттан бу саҕалааһыммыт биһиэнэ, айар бөлөх киэнэ барыта төрдө-төбөтө диэххэ Өксөкүлээх Өлөксөй этиититтэн, кини санааларыттан саҕыллан бу үлэлии-хамсыы сылдьар айар дьоҕурдаах дойдуларын туһугар, норуотун туһугар бу инникитин санаан туран диэн бэйэлэрин сүрэхтэринэн үлэлии-хамсыы сылдьар ыччат. Өксөкүлээх Өлөксөй этэн турар бу биһиги норуот быһыытынан тыыннаах хааларбытыгар, сайдарбытыгар биһиги сүрүн түөрт хайысхабытын тутуһуохтаахпыт, онно болҕомто ууруохтаахпыт диэн дии. Ону бастатан туран бу сурук-бичик, иккиһинэн национальнай литературабыт, үсүһүнэн бу төрүт дьарыкпыт, культурабыт тарҕаныыта, утумнааһына уонна төрдүһүнэн сахалыы төрөөбүт тылынан сырдатыы үлэтэ диэн. Бу сүрүн хайысхалары тутан биһиги бөлөхпүт үлэлиир уонна оттон саҥа кэмҥэ, саҥа ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр ньымалары туһанан ордук ыччакка туһаайан диэн биһи үлэлээн 20 сыллаахтан саҕалаабыт саҕалаабыппыт уонна бу 2 сыл иһигэр сүрдээх олох аҕыйах киһиттэн саҕалаан бу күҥҥэ диэри айар-тутар дьон худуоһунньуктар, суруйааччылар, общественниктар Ону таһынан уустар бааллар, ювелирдэр бааллар, архетип бу айар бөлөх сыалай халыҥ хамаандата үлэлэһэ сылдьар. Ити курдук оттон бары түмсэн сүрдээх көхтөөхтүк бу һөҕүҥ диэн хамсааһыны Салҕаан, салҕаан буолар буолла дии. Биһи саҕалааччылар буолбатахпыт, саҕалааччылар манна биһи кэккэбитигэр кэлэн олороллор, кинилэр бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ диэххэ. Сөп. Онон оттон бу биһиги хамсааһыммытыгар кыттыһан, эмиэ бэйэҕит санааҕытын этэн уонна улуустарынан, нэһилиэктэринэн эмиэ бу курдук саҥалыы көрүүлээх, саҥа кэмҥэ эппиэттэһэр, аныгылыы ньыманы туһанан ыччакка ыччаты сэҥээрдэр курдук гына үлэлиэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Онуттан инэн тугу элбэх этиэхпинин салҕыы өссө бу аһаа биһигини биһи кэкэбиттэн кэпсиир дьон элбэх, онон мин түмүктүүбүн диэххэ. Сөп. Хардана махтал буоллун. Итиннэ ханаабыччы биири этиэхпин баҕардым, холобур бу хамсааһын диэн. Бу норуот хамсааһына буоллаҕа дии, айар дьон хамсааһына, ыччат хамсааһына уонна. Ону биһиги оттон үлэ бэрээдэгин быһыытынан араас национальнай республикалары кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит, бары билсэбит, көрсөбүт. Ону холобур чэ айах ыллаахха диэри бүрээттэр 60 мөлүйүөнү көрөллөр этэ тылларыгар, татаардар башкирдар эмиэ 100 мөлүйүөнү көрөллөр этэ. Ону ол гынан кэпсэттэххэ кинилэр туох дииллэр этэ. Биһиги дойдубут правительствобыт, биһиги регионнар салайааччылара тыл боппуруоһугар, тыл политикатыгар үрдээх элбэх хаччыны көрөллөр. Сөп, мөлүөҥү, сүүһүнэн мөлүөҥҥэ тиийэ. Ол гынан баран, биһиги норуоппут көҕө суох дииллэр этэ. Онтон буоллаҕына бу сахалар эһиги дьикти дьоҥҥут. Эһиги бырабыыталыстыбаҕыт салайааччыларгыт көһүүн соҕус сыһыаннаахтар тылга. Ол гынан баран норуоккут хамсааһына күүстээх дииллэр этэ. Ол гынан баран быйыл киһи үөрэ диэн быйыл тыл программатын 100 мөлүйүөн көрүллэн турар уонна үстэн тахса. Уонна 24 сылга Ил Дархан быһаарытын эмиэ онтон итэҕэһэ суох үп-харчы көрүллүөхтээх. Бу биһигини наһаа үөрдэр. Инньэ гынан бу үөһэттэн даҕаны уонна норуоттан да тахсар көҕүлээһин барыта үтүө түмүктээх буолуор биһиги эрэнэбит диэн туран бу Саха сирин култуурата айа холбоһук иһинэн үлэлиир һөҕүн хайысха туһунан тыл этэригэр оттон поэт хамсааһыны көҕүлээччи Мигалкинаҕа тыл биэриэхпин. Баҕар ол ыйытыылары тохтуу түһэн баран киллэриэхпит. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор диэххэ, бука бары биир санаалаах, биир эйгэлээх дьоҥҥо түһэн кэпсэтии кэпсэтии кэпсэтэ олорорбутугар барыгытыгар махтанабын. Мин манна көрөбүн Колпашникова Вера Васильевнаны аан бастакыннан биһиги өһөҕүн проекпытын өйөөбүт Нам улууһун Олоҥхотун дьиэтин салайааччытын махтанабын Вера Васильевна. Бары билэбит, биһиги өһөҕүн Махтал. Аһаа, хамсааһыны ыччаппыт телефоҥҥа, гаджекка киириитигэр бары улахан да дьоннор холобура дии, сахалыы жриби, клавиатураны туттубакка суруйарбыт элбээбититтэн, күннээҕибитигэр нууччалыы элбэхтик саҥарарбытыттан, сорох дорҕооннорбут сыыппара даҕаны, сыыппаранан даҕаны солбуллубуттарыттан Үөрүүбүт бука бары билэрбитинэн уоруу да буолан хаала сылдьар, куруук этиллэр холобур диэн. Ити санааттан биһиги бу маннык арт-объегы туруоруохха диэн былааннанан бараммыт, тоҕо түһэн биһиэхэ манна грант суруйар Таня Павловабыт буолан художниктарбыт Александра Неустроевалаах, Анна Саввиналаах буоламмыт тоҕо түһэн туруоран кэбистибит уонна бу күннэргэ сүрдээх элбэх дьоҥҥо долгуну таһаардылар Георгий Белоусов, Георгий Дорообо баар эбиккин уонна Олег Колесов диэн. Тоҕо бу арт-объект дьэ библиотека хоонньугар саһан турарый диэн сүрдээх элбэх санаа үллэстиитэ буолла. Бу биһигини барыбытын наһаа үөрдэр. Бу общественный темперамент баар буолла. Былырыын холобура маннааҕар аҕыйахтык истэр этибит биһиги бу туһунан кэпсэтиини, бөҕүҥ туһунан кэпсэтиини. Быйыл биллэ хамсаата, наһаа үөрэбит биһиги онтон биллэн турар. Тыл баар, норуот баар. Тыл, духуобунас баар буоллаҕына биһиги обществобыт, сахалар сайдыыбыт биллэн турар олохторо быдан дириҥник, силистээхтик бара турар кыахтаах диэн өйдүүбүт. Онно биһиги тумус туттар дьоммутун кытта Ульяна Алексеевна Винокурованы, Николай Николаевич Павловы Халаны кытта сибээһи тута сылдьан дьэ бу, бу маннык хамсааһыммыт сүрдээҕин дьоҥҥо, улуустарга тарҕанан тахсан эрэриттэн наһаа үөрэбит. Уонна элбэҕи тугу этиэхпиний, бука бары өйдүүр проблемабытын кэпсэтэ олоробут, билэр проблемаларбытыгар быһаарсаары муһуннубут. Арай чэ күн бэҕэһээ «Искусство кино» диэн сүрдээх интэриэһинэй российскай издание исполнительнай директора Владимир Кочерян диэн Тааттаттан төрүттээх уол суруйбутунан маннык диир: «Татаардар мөлүйүөн, мөлүйүөнүнэн киһи эрээри, пассионарийдара куоҕун тэҥэ, татарскай киинэ диэн суох диир. Оттон биһиги сахалар, биһиги сахалар диир киниэхэ, аҕыйахпыт эрээри, Саха киинэтэ төһөлөөх таҕыста? Саха киинэтэ аан дойдуга биллэр буолла. Оттон саха киинэтэ диэн биллэн турар бу тыл тыыннааҕын бэлиэтэ буоллаҕа дии. Тус бэйэминэ дии саныыбын, саха киинэтэ диэн тыл тыыннааҕын бэлиэтэ. Культура, биһиги культурнай кодпут баарын, дириҥин, силистээҕин, утуктааҕын бэлиэтэ дии санаан сүрдээхтик үөрэ иһиттим итини. Ол аата биһиги кэскиллээхпит, бу хамсааһыммыт кэскиллээх буоллун диэххэ уонна алгыы кэпсэтиэххэ. Сөп, Елизавета махтал буоллун. Онуттан бу иннинэ Чурапчыттан Попов Дмитрий Дмитриевич санаатын этиэн баҕарбыта. Дмитрий Дмитриевич, истэбит. Дорооболорун! Дорооболорун биһиги сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтиини истэ олоробут. Манна Чурапчыга эмиэ оттон культура улуустааҕы салаатын иһинэн Олоҥхо дьиэтэ диэн Олоҥхо киинэ диэн тэриллибитэ быйыл улууспут баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев анал дьаһалынан. Анал билигин эмиэ тыл декадатын көрсө улахан мунньах буолан ааста тиһибили баһа сырда. Ону ол чэрчитинэн онтон анал нэһилиэктэринэн хас биирдии нэһилиэги хабан, хас биирдии тэрилтэни хабан бу сахалыы тылы табатык саҥарыы, оҕону, ыччаты сахалыы саҥарыыга уһуйуугаттан үөрүйэхтэри үөскэтиигэ эмиэ улахан дьаһаллар ыытыллаары тураллар. Манна мин этиэм этэ бу тыл политикатын иһинэн ыытыллар үлэлэргэ. Былырыын иллэрээ сыл биэс уонтан тахса мөлүйүөн көрүллүбүтэ диэн ити эттигит, оттон ону билэр этигит биһиги уонна быйыл сүүсчэкэ мөлүйүөн көрүллэр буолуо диэн иһиттим дии. Онон биһиги манна Чурапчы улууһуттан анал бырайыактаах этибит, биир бырайыак сүрдээх интэриэһинэй. Ол бырайыакпытын ханна ыытыахпытын сөбүй ити мөлүйүөннээх көрүллэр мөлүйүөҥҥэ киһи онтон хайдах эрэ хайдах тиксэрий иннэ ону ыйытаары гынабын. Так, Дмитрий Дмитриевич, олус үчүгэй боппуруос киирдэ диэхпин баҕарабын, барыларын туолбуттар бу төгүрүк остуолу бэлэмнии сырыттахпытына, бу боппуруоһу үгүс киһиттэн иһиттибит. Николай Николаевич, куруук бу боппуруос бэриллэр дии. Былырыын иллэрээ сыл, иллэрээ сылтан саҕалаан үөрэх министерствота иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьыбыта. Бу программаны былырыыҥҥыттан МВС, Министерство внешних связей ити Гаврил Кириллин диэн министрдаах министерство иһинэн үлэлэтэллэр. Бу программаны онно кинилэр заявкалары билигин оттон Ылан бүппүттэрэ дуу, ыла сылдьаллара дуу? Кырдьыгын сөпкө бэлиэтээтиҥ, тустаах информация аҕыйах эбит бу былааҥҥа сөп. Судаарыстыбаннай тэрилтэлэртэн заявкалары былырыын хомуйаннар киллэрбиттэрэ, ол гынан баран ол заявкалар кэннилэриттэн, ол ол болдьох кэнниттэн үбүлээһин элбиирин истибиппит. Ол кэнниттэн заявка киириитин туһунан Вопрос да бэриллэ илик уонна онно хоруй даҕаны иһиллэ илик буоллаҕа дии. Вопрос суох, хоруй суох. Ол иһин Дмитрий Дмитриевич мин бу вопроска эбэһээт ити министерствоны кытта быһаарсыаҕым уонна биллэриэхпит. Сайт нөҥүө социальнай ситимнэринэн уонна бу общественниктарынан игин биллэриэхпит. Мин санаабар Ити бүлээһинэ биллибитин кэнниттэн улуустарга бу хаччы эбэһээт тиксиэхтээх дии саныыбын. Былырыын даҕаны депутаттар бу боппуруоһу туруорсубуттара. Ити били 56 мөлүйүөнү көрөөттөрүн кытта хайда эрэ наһаа ыксаллаахтык министерстволартан этиилэри хомуйбуттара, хайаабыттара. Ол кэнниттэн ити Павел Валерьевич эмиэ бу боппуруоһу туруорса сылдьыбыта Ксенофонтов, Павел Ксенофонтов, Ойуур Байбал. Тоҕо бу улуустар тиксибэттэрий бу хаччыҥа, бу үбүлээһиҥҥэ диэн. Кырдьык, дьоһуннаах боппуруос бу сотору кэминэн аҕыйах күн иһинэн эппиэт бэлэмнээн ыытыахпыт эһиэхэ. Биһиги үс сылы хубуруччу киллэрдибит ити бырайыакпытын уларыппыт олох үбэлэммэт ол иһити ыксаан ыйытта. Барыыба, махтал. Аха, сөп, сөптөөх ыйытыы. Итиннэ мин эбэн эмит этиэм этэ, эмиэ тылы сайыннарар сүбэ чилиэнин быһыытынан. Бу Ити эппит мөлүйүөннэрбит истэргэ дьиҥинэн наһаа улахан элбэх курдуктар, 46 мөлүйүөн дуу, 100 мөлүйүөн дуу. Ол гынан баран өрөспүүбүлүкэ таһымыгар көрдөххө бу наһаа кыра харчы дьиҥинэн. Ол иһин буоллаҕына бу бырайыактаах дьону дьоҥҥо мин этиэм этэ биллэн турар күчүмэҕэй буолуо да буоллар ити эрэ харчыга дураһыйбакка улуустарынан, нэһилиэктэринэн, көннөрү дьонунан эбэтэр буоллаҕына урбаанынан, тэрилтэлэринэн ити бэйэҕит тылга сыһыаннаах бырайыактаргытын үбүлэтэргит эбэтэр софинансирование киирэргит буоллар диэн ити мин бэйэм тус санаам. Махтал. Сөп, Николай Николаевич махтал буоллун. Билигин оттон ити ону таһынан холобур граннар диэн бааллар баллаҕа дии. Холобур араас аҥаардас ол правительство туунан буолбакка тонсунан хайа баҕарар Ил Дархан грана буоллун, президент граннара буоллун, министерстволар да туспа граннара буоллуннар. Киһи онно кытта бүгүн ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Оннуттан бу билигин былааммыт Һөҕүҥ диэн бырайыак ити граҥҥа олоҕуран холобур олоххо киллэрбитэ дии ол кинилэр эмиэ холобур буолуохтарын сөп. Ону бүгүн анаан кэпсэтиэхпит. Билигин оттон тылы биэриэхпитин баҕарар культура уонна искусство архетаҕа институтун уһуйааччытыгар бу архетип айар бөлөҕүн кыттыылааҕар Александра Неустроеваҕа. Дорооболорун. Онтон мин бу именно бүгүн анаан-минээн арт-объект туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу объекпыт туһунан, бу өһөҕүҥ туһунан, бу биэс буква туһунан да. Биһикки тыһыынча бу доҕоттор буоламмыт мустаммыт диэбит дьылы ити 2021 сыллаахтан бу хамсааһын саҕаланнаҕа дии. Алтайга айаннаабыппыт бары бииргэ. Онно айаннаан бараммыт дьэ ол киһи бииргэ айаннаатаҕына били биир санааҕа кэлэр диэбит курдук. Онно кэпсэтиһииттэн, кэпсэтэн атах били атах тэпсэн олорон кэпсэтиигэ диэбит курдук маннык идиэйэ үөскээбитэ. Уонна оттон уопсайынан эрдэттэн баар эбит этэ. Бу өһөҕүн бу хахабыт букватын, хахабыт дорҕооннорун туохтатааһыҥҥа диэн үйэтиппит киһи диэн. Ону буоллаҕына биһиги худуоһунньуктар диэбиккэ дылы дии мустаммыт суруйааччылар уонна улаана бу общественниктар, блогердар биир сиргэ биир кэмҥэ мустан хааллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына туохтаабыппыт. 2020 сылга ол сайын Алтайтан кэлэн бараммыт дьэ үөрэх дьыла саҕаламмытын кэннэ, үлэ-хамнас саҕаламмытын кэннэ туох эскизтаан киирэн барбыппыт. Эп манна биһиэхэ утары барбыта бу национальная библиотека. Библиотекалар библиотекаҕа бу биһи дьүөгэбит үлэлиир буоллаҕа дии Татьяна Павлова Хомоксонова. Ол иһин былаана бу Татьяна бэйэтин библиотекатыгар таххан кэпсэтиһэн кинилэр утары бараннар бэйэлэрэ бу биһиэхэ туруоруккутун сөп эбит диэн туохтааннар оннук библиотекаҕа уопсайынан национальная библиотека диэн хаамай иннибитигэр уктар дьиэбит уоппут уруккаттан историческай миэстэ буолла диэбит да ол иһин манна турдаҕына үчүгэй баай буолуо эбит диэммит бары санаабыт көтөҕүллэн эскизтаан хаалаабыппыт уруһуйдаан хаалаабыппыт Бу дьүөгэлэрбит кытта Анна Саввина скульптор, художник биллэр-көстөр үлэлиир аҕай эмиэ билин онно оҕолор эмиэ бэйэтэ үөрэтэр. Людмила Федорова ювелир эмиэ элбэх оҕону иитэ үөрэтэ сылдьар. Биһи бииргэ үлэлии сылдьабыт бу Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа Романов аатынан уонна Арктическайдааҕы институкка эмиэ үлэлиибин. Оннук курдук уонна ити уонна оҕолор кытта эмиэ дьарыктанабын. Детская школа искусства. Онон ити бу оҕолор ортолоругар сылдьар буоламмын наар бүгүн оҕолорбут тоҕо сахалыы хаҥарбат хаҥарбаттарыттан санааҕын оҕоллорон диэбит курдук манна туох олус күүскэ уонна били туох умсугутуулаахтык ылсыбытым диэххэ сөп бэйэм өттүбүттэн уонна бары даҕаны бүгүҥҥү тобоҕолордоох оҕолордоох дьон буоллахпыт дии ол иһин өйбүт-санаабыт иннэ Бары бииргэ түмсүбүппүт диэххэ баар да. Аһаа. Бу билигин экраҥҥа көрөҕүт эһиги туохтары ити эскизпит оҥоһуллан саҕаламмытын көрдүгүт уонна ити библиотека кэннигэр ити хаамса сылдьабыт. Библиотека иннигэр диэн бастаан толкуйдаабыппыт манна бу көрөргүт курдук. Онтон былаана ити архитектордары кытта кэпсэппиппит бараммыт. Ону архитектордар былаана иннэ диэн сөбүлээбиттэр. Бу иннинээҕи өттүтэ былаана наар массыыналар тохтууллар, дьон-сэргэ ааһар, дьэ алдьаныан, хайыан, киттийэн. Онон бу ис өттүгэр туохтууллар эбит. Мероприятие ыыта сылдьыбыттар эбит бэйэлэрэ онон уютнай диэн нууччалыы эттэххинэ да били туох дьон сылдьар сирин оҥоруоххайын диэн. Бу дорхооннор арт-объект бэйэтэ эрэ буолбакка манна били туох ыскамыайкалаан биэрэн, ити истиэнэтин оҥорон да, уопсайынан дьон-сэргэ кэлэн олорор, сынньанар сирэ буоллун диэн ити библиотека тугар библиотека тэлгэһэтигэр, олбуоругар тэлгэһэтигэр диэн. Аха. Итини буоллаҕына билин ити туох оҥоһуллан иһии диэн эрэнэбит оттон. Диэри истиэнэтэ иһин билин наһаа үчүгэй суох турар состояниетын ону оҥоһуллуо диэн эрэнэр буоллахпыт дии. Омуктар бу туохтар бааллар аналоги диэн ити киллэрдибиттир. Бу манна эскизтаан аҕалырбытыгар идея көрдүүрбүтүгэр атын омуктарбыт бу бырааттыы да омуктарбыт бу Армениянан, Болгариянан, Сыктывкарынан бу бэйэлэрин бары дорҕооннорун букваларыгар эмиэ памятниктаахтар эбит диэммит көрбүппүт уонна оттон биир санааҕа кэлэммит ити маннык идеяҕа кэлбиппит. Ону Роман Роман Терентьевич төрөлөөппүт. Кини исполнитель буолбута, нууччалыы эттэххинэ. Уонна улаана маннык бу аан бастаан уопсайынан муустан оҥорор санаалаах этибит да. Муустан, онтон мастан диэбиппит, онтон бетонтан диэбиппит, онтон толкуйдаан-толкуйдаан олох үйэлээх буоллун диэн бу металлтан диэн дии Тимиртэн диэн толкуйдааммыт дьэ маннык туохха сүбэлэһэн-сүбэлэһэн эдэргэ дылы консультациялаһан специалистары кытта маннык санааҕа кэлэммит үйэлээх буоллун диэн бу оҥоһуллан таҕыста. Ону бу көрөҕүт, холобур, бу сайыҥҥыта, бу кыһыҥҥыта уоттаах-күөстээх уонна манна ким туга Өксөкүлээх Өлөксөй били оттоку алгыһа киирдэ. Аһаа, оннук оттоку олук алгыһа киирдэ. Бу бүгүҥҥү оҕолорбутугар ыччакка ананан диэн, аахтынар диэн. алгыс тыллары киирдилэр олус оруннаах дии саныыбын. Бу холобур бу хаартыскаҕа саха уолаттара оҕолоро кэлэн тураллар. Мин бэйэм оҕом манна баар бу бэйэтин оҕолорун кытта кэлэннэр бу уолаттары кытта кэлэннэр үүнэр көлүөнэбит кэлэн оонньоон сөҕөн-махтайан барбыттара бу күһүн. Оскуолалар интернааҕа баар ол иһин сөбүлээбиттэр аҕай этэ. Ону таһынан бу бу мантан сиэттэрэн биһи бу 2022 сыллаахха бааспыт сылга Саас Өктөм пааркаҕа фестиваль оҥорбуппут. Эмиэ бу ҺӨҔҮҥ саха дорҕооно диэн саха букваларыгар анаан именно бэйдэр ыччакка муустан, хаартан скульптура оҥорооһунугар. Олус интэриэһинэйдик ааспыта диэххэ наада. Устудьуоннар, эдэр ыччаттар бэйэлэрэ бу республикаттан барытыттан художественнай училищеҕа, институкка үөрэнэ сылдьар оҕолор кэлэннэр бэйэлэрэ уонна уопсайынан үлэлии да сылдьар айар дьоннор, ити скульптордар Анна Савиналаах, Саргылаана Скрябина тураллар холобур да, үчүгэй баар үлэлэри оҥорон таһаарбыттара. Муустаан, бу туохтааннар бэйэлэрэ хайдах көрөллөрүнэн бу саха дорҕоонун, саха буукубатын үйэтиппиттэрэ диэххэ наада дии. Онон кэлэннэр бу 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 Өктөм пааркаҕа сылдьааччылар даҕаны олуһун сөбүлээн били сөхпүттэрэ-махтайбыттара аҕай. Маннык буолуон сөп эбит диэн. Анатолий Анатольевиһы кытта бииргэ үлэлэспиппит хас да сыл буолла, быйыл аайы оҥоробут. Уонна бу фестивальбытын быйыл былаана Өксөкүлээх Өлөксөйгө анаара сылдьабыт. Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларыгар. Өксөкүлээх Өлөксөй быйыл 5 сыла саҕаланна дии. Итиннэ сиэттэрин эттэххэ. Ону таһынан бу саас эмиэ ити бэйэм үлэм бэйэм үлэбинэн диэххэ дуу студеннарбар бу ҺӨҔҮҤ эмиэ сахалыы дорҕооннорунан ювелирнай эскизтэрин оҥотторон хаалаабытым. Бу бу Арктическай институкка оҥороллор, училище оҥороллор, оҕолор эмиэ идея бөҕөлөөхтөр. Маннык курдук эмиэ били туохха таххыан сөп диэн фирмалары кытта эмиэ үлэлэһэн производствоҕа таххыан сөптөөх диэн нууччалыы эттэххэ дии. Уонна бу бэйэҕит көрөҕүт, бу ювелирдар бэйэбит эмиэ бэйэбит өттүбүтүттэн бу выставкаларбытыгар выставкаларга эмиэ кытынныбыт хаҥа бу ҺӨҔҮҤ туһунан эмиэ сахалыы дорҕооннорунан нууччалыы эттэххэ шрифтовой композицияларынан эмиэ хамсааһын бара турар үрүҥ көмүһүнэн ити алтанынан диэххэ наада дии ҺӨҔҮҤ диэн бу маннык бу бэлиэ значок оҥорбуппут уонна бу аҕыйах Бастаан аҕыйах ахсааннаах таһаараммыт бу биллэр-көстөр үлэлэһэ сылдьар дьоммутугар бэлэх ууммуппут. Онтон мантан иннэ дьон ити дьон этэрин көрдөһөрүн туохтааммыт атыыга таххыаҕа. Инник һөҕүҥ диэн значоктар. Бу көмөлүөктэр бэйэлэрэ маннык чааскы таһааран били атыылыы сылдьаллар дии. Аһаа Ольгалаах бэйэлэрэ эмиэ туохтааннар туох бу биһи идеябытын өйөөннөр, кыттыһаннар бу биир долгуҥҥа киирэннэр эмиэ маннык сахалыы букваларбытын били тарҕатаннар популяризациялааннар диэбит курдук дии. Вот. Уонна манан сиэттэрэн бу биирдэ бу саас буолбут тотальнай выставканы кэпсээн аһыахпын баҕарабын. Эмиэ били Өксөкүлээх Өлөксөйгө бу оттоку лукалкыһынан биир улахан туох инсталляция оҥорбуппут. Эмиэ бу сахабыт суругун бичигин эмиэ тарҕатарга диэн. Туохтаан алтантан быһаан уонна бу маҕан кумааҕыттан быһаан элбэх-элбэх улахан улахан ба үлэ барбыта манна. Элбэх баа киһи кыттыспыта уонна дьон дьон-сэргэ бөҕөтө манна кэлэннэр дьоннор дьон-сэргэ кэлэннэр дэлби биһирээбиттэрэ уонна элбэх баайа туох буолбута. Эмиэ мероприятие дьон мустубута диэххэ наада дии. Уонна бу салгыы бу хамсааһын улуустарга барыа этэ диэн дьэ баҕа санаалаахпыт. Ол иһин бүгүн бу манна кэлэммит уопсайынан кэпсии олордохпут диэбит да. Маннык курдук бу долгун, бу хамсааһын республикаҕа барытыгар барары эбитэ буолла диэн былааммытыгар бу киирэ сылдьар. Онон улуустары кытта үлэлэһэргэ холобур бэҕэтиэр арт-объект маннык курдук һөҕүҥ букваларга холобур памятник оҥорор буоллаххытына онно холобур биһи бэйэбит өттүбүтүттэн консультация курдук биэриэхпитин сөп. Худуоһунньуктар даҕаны, бу скульптордар даҕаны диэбит курдук дии. Уонна материала хайдах баара буолуон сөп диэххэ наада. Именно бу билин үчүгэй баатык оҥороллор диир улуустарга холобур бетонтан даҕаны оҥороннор элбэх баай памятниктар баар буоллулар холобур бэйэлэрин өбүгэлэригэр иин дии холобур ити Оннук курдук. Бөтүҥҥэ даҕаны холобур баар Амма Бөтүҥҥэр да Бөтүҥ бөҕөҕө холобур олохтоохтор бэйэлэрэ туруорбуттара холобур Соморсун бөҕөҕө баар эмиэ де Соморсуҥҥа Аммаҕа дии инник курдук холобур. Инник курдук бетонтан даҕаны мастан даҕаны буоллун дии. Бу Билигин улуустарга даҕаны оҕолорбут нууччалыы саҥаран эрэллэр дии. Ол иһин олох бу олус олус күүстээхтик ылсыахха наада диэн буолар. Барыгытыгар махтал. Сөп, Александра, махтал буоллун кырдьык урут тыл кыһалҕата урук-бичик кыһалҕата тыл мунньахтарыгар эрэ быһаарыллар диэн дьон өйдүүр этибит. Эбэтэр те ол тылга тыллар аман өскө уоннаттан декада кэмигэр. Ол гынан баран бу билигин олох-дьаһах бары эйгэтигэр өтөн киирэрэ бу уонна хаҥалыы көрүүнү үөскэтэрэ бу наһаа онун. Аҥаардас ол мунньахтарынан буолбакка бу барытыгар. Оттон биһи билэрбит курдук эн төһө даҕаны мунньахтаабыт, эн төһө даҕаны дьиэгэр хахылыы кэпсэппитиниин, төрөөбүт тылын кэпсэп тыыннаах эйгэ уох буоллаҕына, тулалыыр эйгэ уох буоллаҕына ити үрдэҕинэн охсуулаах буолар. Онон бу маннык хамсааһынын хаҥалааһын тыыннаах эйгэни үөскэтиигэ бу олук уонна төһүү буолуохтаах. Онон кырдьык оттон бу һөҕүн холобура уонна оттон улуустары кытта үлэлэһэргэ бэлэммит диэтэр, хайдах баарар киһи этэргэ нууччалыктахха фантазията өйө тиийэринэн хайдах баарарын уларытан тэлэритэн оҥоруон сөп диэн. Уонна оттон маарын итиннэ үлэлэһэргэ биллэн турар үп-харчы наада диэн буолбута. Онуттан холобур бу һөҕүн хайысханан ыытыллыбыт үлэни бу бырайыгы сүрүннээччи бу үлэнэн Россия президенин уонна Ил Дархан граннары ыларын ситиһэн сыл устата быыстапкалар тэриллэрин арт-объект туруоран түстээбит Национальнай библиотека үлэһитэ Татьяна Хомоксоноваҕа билигин тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Махтал барыгытыгар үтүө күнүнэн. Ну, презентация Санаабытын, идиэйэбитин олоххо хайдах киллэриэхпитин кэпсиэх иннинэ этиэм этэ бу холобура биэс бэлиэбит һөҕүҥ диэн бренд курдук буолан эрэр дии вот Александра көрдөрдө, элбэх киһи биллэ-көрдө бу күннэргэ эмиэ арт-объегы. Но бастаан хаҕалаабыт дьоннон буоллар бу цифра эйгэтигэр саха бэлиэлэрэ, саха тылын бэлиэлэрэ сүппэтиннэр диэн улахан үлэни оҥорбут буолар Николай Николаевич Павлов-Халан кини тэрийбит Кибер Саха диэн түмсүүтэ бастакы сахалыы шрифтары оҥорбута. Куйаар ситимигэр сахалыы контент элбиирин туһугар сахалыы Википедия, Викитека оҥорон хаалаабыта. Дьин ити улахан биһиэхэ туох ситиһии уонна биһиэхэ холобур буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Тирэх буолар аһа. Ону таһынан бу профессор Ульяна Алексеевна Винокурова көҕүлээһининэн баран хаалла уже. Культура уонна искусство Арктикатааҕы институтун устудьуоннара дьоҥҥо-сэргэҕэ сахалыы шрифты телефоҥҥутугар телефоннарыгар туруоралларын туруорар көмө акциялары саҕалаабыттар ити 10-12 сыл буолла буолаахчы Ульяна Алексеевна. Ити эмиэ биһиэхэ бу саҕалыырбытыгар идеябыт баар буоларыгар көмө буоллаҕа дии. Онтон бу арт-объегы толкуйдаабыт дьон бары культура эйгэтигэр үлэлиибит, туспа бары дьарыктаахпыт, ким музейга, ким үөрэх кыһатыгар, ким библиотекаҕа бары туспа дьарыктаах буоллахпыт дии. Ол иһин инник ыл даҕаны холобура арт-объегы дуу, выставканы дуу үп-харчы материальнай өттүн ыл да оҥорор кыахпыт суох этэ буоллаҕа дии. Но баҕа өттө күүс баҕа өттүнэн оҥорон таһаардыбыт диэххэ сөп. Ол иһин бу маннык санаабытын оҥорорго, олоххо киллэрэргэ үс хайысханы тутуспуппут. Дальше барар да? Үс суолу тутуспуппут. Ол бастакынан былаана грант, грант көрдөөһүнэ, тэрилтэлэри кытта үлэ уонна пиар, информация, дьону, дьон болҕомтотун тардыы диэн инник үс туох суол буолар. Бастакы суол тэрилтэлэри кытта үлэ. Бу тэрилтэ диэн сыалай система буоллаҕа дии. Икки, үс туспа сылдьар бу общественник киһи да буоллар, туспа сылдьар киһи буолбатах. Материальнай хааччыйыы өттүнэн саамай табыгастаах тэрилтэни кытта үлэлэһии буолар дии саныыбын. Ол курдук биһигини национальнай библиотека биһиги национальнай библиотеканы, фонд развития инноваций, смарт-библиотеканы, Тундра анимация студиятын уонна сорох бырайыактарбытын бу АГИКИ-ни кытта олоххо киллэрэбит. Холобура, аҥаардас киһи бүгүн баар, хассын суох, баар көһөн хаалыы, санаата уларыйыа, онтон тэрилтэ эбээһинэс ылан үллэстэҕинэ, уже түһэҕэр тиэрдэр уонна салҕыыр, салҕыыр буоллаҕа дии. Аха, эппитим курдук, Национальнай библиотека тэлгэһэтигэр турар, Александр эппитин курдук, Бу тэлгэһэҕэ турар буолан, арт-объекпыт уоттанна даҕаны, олбохтонно даҕаны, аттыгар баар буо трубалар, истиэнэлэр кырааскаланнылар даҕаны дии. Ити библиотека үлэһиттэрэ бэйэлэрэ харчы бырахсаннар биһиэхэ көмөлөспүттэрэ уонна салҕыы көрүү-истии үлэтэ буоллаҕа турар буоллаҕа дии. Онон оҥорор дьоҥҥо тэрилтэҕэ сыһыарын, маннык баланска дуу, дьэ эппиэтинэскэ көрүү-харайыы өттүтүгэр сыһыарын диэн Ыҥырыам этэ холобура эһиги туох эрэ идеялаах эмиэ оҥоруохпут диэн ылсар буоллаххытына диэн. Ону таһынан бу коммерческай тэрилтэлэри кытта үлэлэһиэххэ сөп. Кинилэр былаананньык дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөр, культураны өйүүр бырайыактары бэйэлэрин ааттарыгар-суолларыгар, имиджтэригэр рекламаланыыларыгар үчүгдүк туһаныахтарын сөп. Икки өттүнэн барыстаах буолар буоллаҕа дии. Холобура, биһиэхэ бу Фонд развития инноваций диэн тэрилтэ көмөлөспүтэ. Дальше бараҕыт да? Ээ, аһара баран хаалбыт эбит. Көмөлөспүтэ кинилэр холобура хаччынан да биэрбэтэллэр, кинилэр финансистара, бухгалтердара, суоппардара, массыыналара, кэлии бары өттүнэн юристара уонна элбэх көмөнү оҥорбуттар. Холобура, билигин отчет туттарарбытыгар кинилэр кытта үлэлэһэ сылдьабыт үһү. Ону тэҥэ Онтон иккис хайысха былаана бу грант үлэтэ буолар. Биһиги манна икки граны сүүйбүппүт. Уопсай арт-объект сыаната 700 тыһыынча курдук этэ, 700 тыһыынчаттан тахса. Онтон аҥара Ил Дархан граныгар, аҥара Президент граныгар оҥоһуллубута. Фонд культурных инициатив диэн фонда граныгар. Билэрбит курдук, Президент фондата икки баар дии. Онно холобура Ил Дархан киэнигэр кыттар буоллаххытына, фонд президентских грантов тэҥинэн заявка ыытаргыт табыллыбат. Онтон бу соторутааҕыта ыллыбыт фонд культурных инициатив ону хааччахтаабат. Ону таһынан бу конкурска ИП-лар даҕаны ООО да муниципальнай тэрилтэ НКО бары кыттар бырааптаахтар. Уонна өссө тиэмэтэ граҥҥа киирсээччилэргэ сүрүн сүрүн этиим буолуо да сүбэ аһаа Сүбэ, эрчиллии. Граннары былаана маннык памятник это конкретно бу фонд президентских грантов или культурных инициатив маннык памятникка памятник туруорарга дуу, кинигэ суруйарга дуу или арт-объект оҥорон кэбиһэргэ дуу граны биэрбэттэр эбит сөп. Ол төрүөтэ диэн буллаҕына бу маннык памятник эбэтэр кинигэ бэйэтэ сылдьан маннык дьону түмпэт буоллаҕа дии. Бу фондалар үлэлэрин сыаллара-соруктара буолар дьону-сэргэни түмүү, үлэлэтии, сааратыы да диэххэ сөп. Ол эбэтэр грант сүрүн задачата элбэх киһини хабар тэрээһини ыытыы буолар. Мин баҕар сыыһарым буолуо, но кэтээн көрдөхпүнэ ити фондалар үлэлэрин стратегиялара итинник уонна заявка оҥорорбутугар ини тутуһаатыыбыт сөп. Ол иһин бу арт-объегы оҥороору биһиги заявкабытыгар эбии «Саха тыла худуоһунньук хараҕынан» диэн быыстапка ыытабыт диэммит киллэрбиппит. Онно мин саныырбынан ити быыстапка баар буолан граҥҥа тиксибиппит дии саныыбын. Быыстапка туһунан салгыы туспа кэпсиэхтэрэ. Уонна үһүс а Аник кэпсиэм аһа. Уонна үһүс хайысха диэн буоллаҕына бу информация үлэтэ, пиар, социальнай ситим, араас сайтар, информационнай телевидение өттүнэн үлэ барбыта буоллаҕына, холобур, арт-объегы оҥоробут диэн бараммыт сразу почти үлэни саҕалаабыппыт. Информация өттүнэн Бу бу үлэ спонсор буларга дуу, эбэтэр грант биэрэллэригэр дуу иһин биир наадалаах буолуо диэн эрдэттэн былааннаныахпыт дии. Уонна бырайыакпыт чаҕылхай буоллун, дьон-сэргэ болҕомтотун тартын диэн бу Тундра анимация студиятын кытта үлэлэспиппит. Александр Охлопков диэн саха уола баар үһү, Новай Зеландияҕа олорор. Кини буллаҕына Netflix, Disney курдук тэрилтэлэри кытта үлэлэһэр. Голливуд киинэлэрин оҥорор, аны таһынан даже НАСАны кытта үлэлэһэр эбит үһү. Motion дизайнер диэн специальностаах. Motion дизайнер диэн анимационнай анимированнай графиканы оҥорор буоллаа дии. Графический дизайнер? Ага, графический дизайнер. Хөп, туох диэтибиний? Аһаа, графическай видеоарт оҥорбута, саха тылын Аал Луук мас уобарастаабыта үһү, билигин НВК ханаалыгар көстө турар баҕар көрбүккүт буолуо. Клипка анаан поэтесса Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Елизавета Мигалкина, хомусчут, аан дойду виртуоһа Эркин Алексеев уонна электроннай музыка айааччы Добун Алексеев буолан композиция суруйбуттара. Парижка, Вашингтоҥҥа тиийэ көстүбүтэ ити видеоарпыт. Бу былааны клибы букваларбытыгар сыһыарбыт QR-кодунан киирэн киһи көрүөн сөп телефонугар. Онно Александр этэринэн видеоарт 300-тэн. Түс сүүсчэ тыһыынчаттан тахса сыаналаах, онно эбии холобура музыканнар, поэт, студия үлэтин эптэххэ кырата 700 тыһыынча курдук сыаналаах үлэ буоллаҕа дии. Ону биллэн турар бу хамаанда, айар хамаанда саха тылын туһугар диэн босхо оҥорон биэрбитэ, босхо үлэлээбиттэрэ. Онно видео-арт социальнай ситимҥэ элбэх киһи болҕомтотун тарпыта, оҕо, эдэр ыччат ордук астына диэн биһи үөрэбит. Маннык таһымнаах ис хоһоонноох видеоарт саха тылын престижин, имиджин эдэр ыччат хараҕар үрдэттэ дии саныыбыт. Уонна түмүктээн эттэхпинэ, уопсайынан дьон-сэргэ үлэлииргэ, саха тылын тарҕатар бырайыактарга маны күүс-көмө буоларга бэлэм эбит дии санаатыбыт. Биһиэхэ социальнай ситимтэргэ Инстаграмынан, ВКонтакте дьон хоруйар биһи тугунан көмөлөһүөхпүтүн сөбүй, хайдах кыттыһыахпытын сөбүй диэн сөп. Туох баҕа өттүтүнэн буоллаа дии. Уонна буоллаҕына, уопсайынан маннык айар бырайыагы оҥорор буоллахха, сүрдээх интэриэһинэй маннык туох үлэ тахсар эбит. Нууччалыы эттэххинэ, нетворкинг диэн. Хас биирдии кыттааччы табыгастаах, барыстаах буолан тахсар эбит. Кыттыгас хас биирдии кыттыгас киһи. Уонна биһи үлэбитин салҕыыбыт. Һөккүҥ буктрейлер сахалыы айымньы буктрейлер күрэҕэ диэн национальнай библиотеканы кытта кыттыһан маннык аныгыскы нэдиэлэҕэ күрэх биллэрэбит. Библиотека сайтыгар Культура Якутии социальнай ситимҥэ киирэҥҥит информацияны көрөөрүн, кыттаарын диэн ыҥырабыт. Сөп, махтал буолун Татьянаҕа. Онон билигин һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн быыстапка ахтыллан ааста. Оннуттан биһиги төгүрүк остуолбут эмиэ ол холобурунан диэн. Онон билигин салгыы тылы биэрэбит культураны искусство Арктикатааҕы институтун уһуйааччытыгар худуоһунньук Надежда Комиссароваҕа. Тэтимнээх оҕустук сөп Ити күннэ бу һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн быыстапка конкурс смарт библиотекаҕа булан ааспыта ахсынньы биир күнүгэр. Уопсайа биэһинчэ сайаапка киирбитэ бу быыстапкаҕа. Онтон 24 кыттааччыны уонна айар бөлөҕү ну, талан ылбыппыт. Бу быыстапка тэриллиитигэр биһи бу худуоһунньук хайдах саха тылын хайдах дьэ көрөн таһаарар эбитий диэммит боппуруоска киирбиппит, интэриэһиргээбиппит, хайдах маннык бу тылы вообще хайдах маннык уруһуйдаан таһаарыахха сөбүй, тугу эрэ айан оҥоруохха сөбүй диэммит. Онтон быыстапка аһыллыытыгар ол 24 кыттааччыттан 24 үлэ киирбитэ. Онтон дьэ интэриэһинэй быыстапка буолан ааспыта, дьону-сэргэни интэриэһиргэппитэ кыра оҕолору бу смарт библиотекаҕа буолан кытта сылдьар дьон элбэх этэ. Бу быыстапкабыт конкурс этэ, онно алта лауреат талыллыбыта. Вот ол истэргэр Екатерина Шапошникова, Василий Камшилин, Александра Захарова, АГИКИ студеннара Эдита Степанова, Лариса Мария Захаровалар кыттаннар бу хаччынан бириистээх буолбута. Ото бу гран нөҥүө тэриллибит выставка буолар. Президентский фонд культурных инициатив диэн уонна главы Республики Саха-Якутия. Быыстапка иһинэн өссө мероприятиелар буолбуттара. Бу биэс мероприятие худуоһунньуктары кытта көрсүһүү, поэттары кытта көрсүһүү, авторская экскурсия, уонна бу театральнай художнигы кытта Екатерина Ефимовна Шапошникованы кытта көрсүү буолбута. Олус барыта саха тылынан барбыт буолан хардары дьону интэриэһиргэппитэ. Элбэх эдэр ыччаты, оҕолору таппыта диэхпин баҕарабын. Онно бу туох биһи быыстапка тэрийэрбитигэр холобур бу айар ньымаларын арааһын боппотохпут, ким хайдах саха тылын көрөрүн. Ол иһин хадары маннык нуучча современнай искусство курдук үчүгэй баайдык ааспыта. Арыллыытыгар элбэх баай киһи кэлэн сылдьыбыта быыстапка арыллыытыгар. Бу жюрибитигэр член Союза художников, заслуженный художник России Михаил Гаврильевич Старостин, уонна бу Наталья Николаева, Николай Николаевич Павлов-Халан лингвист тылы сайыннарар сүбэ активиһа буолар. Жюрилаабыттара. Инник сүрдээх үчүгэй жюри буолан маннык хадыр үлэлэри үчүгэй баадык Маннык бэйэҕит холобур араас конкурстары ыытыаххытын сөп. Холобур фестиваль дуу, выставка дуу, холобур бу Александра эппитин курдук кинилэр ледовай скульптуралары ыыппыттара. Эһиги холобур инник бэйэҕит арт-объектары дуу, выставкалары дуу, ленд-арт фестиваллары дуу эмиэ ыытыаххытын сөп диэбит курдук. Ыытыаххытын баҕарар буолуоххутун онтон эмиэ консультациялаһыаххытын сөп биһигини кытта. Сөп. Атыл буоллум. Онтон бу түгэр устубут хааматтан Хиспапполо хаама хүрүн ис хоһооно диэн бу маннык курдук бырайыактар аҥаардас Дьокуускай куоратынан эрэ муҥутунан хаалбакка республика барытыгар тарҕаныахтаахтар. Ол иһин манна бу араас улуус культуратын үлэһиттэрэ холбонон олороллор. Бу билигин оруобуна улуустарга киириэхпитин баҕарабыт, бу билигин холобур тылы биэриэхпитин баҕарабыт Бэдьээлэ аатынан Намнааҕы Олоҥхо дьиэтин дириэктэрэ Вера Васильевна Колпашникова кини манна холбонон олорор. Дьэ уонна бу билигин кинилэр эмиэ улууска Нам сэлиэнньэтигэр эмиэ быһаччы үлэлэһэн эрэллэр бу. Вера Васильевна. Үтүө күнүнэн күндү тэрээһин ыытааччылара. Иһиллэр да? Үтүө күнүнэн тэрээһин кыттыылаахтара. Атын дьон баһаалыста микрофону сабын, билин Вера Васильевна микрофону ылыахтаах. Үтүө күнүнэн Дьэ, биһиэхэ Нам улууһугар Ленскэй нэһилиэккэ Олоҥхо дьиэтин таһыгар олус үчүгэй бу дьаһалта баһылыга Петр Григорьевич Сокольников сир биэрэн бу оһуохай сквера оҥоһуллаары турар. Үлэлэспиппит ыраатта. Бу сквер национальный национальных танцев Осохай диэн буолар. Бу буоллаҕына директор Григорий Викторович Гуляев, главный инженер проект Павлова, УМКУ служба единого заказчика МО Намский улуус Республика Саха-Якутия бу баһаалыста слайдаҕа көстүөҕэ. Свидетельство тэҥин оҥоһулунна. Уонна бу сылларга бу быйылгы сылга үлэтэ саҕаланыахтаах. Бу үлэ бара турдаҕына биһиги толкуйдаан, уһуну-киэҥи толкуйдаан Платон Алексеевич Ойуунускай тыл эппит сиригэр 1937 сыллаахха эппит сиригэр ол таһыгар оҥорор буоллубут. Онно сөбүлэһэн бу сирин биэрэн, бу оһуохайбыт скверыгар кэлэн бараннар Бастаан Олоҥхо дьиэтигэр тиэргэҥҥэ киирээт, бу һөҕүҥ диэни ааҕан киирэллэр. Онтугайа олус үчүгэйдик оҥоһуллан, сквер оҥоһуллан эрэр. Онтон үөрэбит. Бу матырыйаала буоллар алюкобон диэн, алюкобон диэн матырыйаалтан буолуоҕа. Аны туран һөҕүҥ диэн буквалартан тахсар алгыс тыллардаах буолуоҕа. Һөҕүҥ диэн буквабыт. Манна алтан сэргэтэ биэс миэтэрэлээх былааннанар, үрдүктээх уонна оһуохай эппит дьоннорбут эмиэ бу манна үс үс сиргэ ааттара уоллара уһуруллан урут уруккуттан олоҥхоһуттарбытыттан хаартыскалара иилиллэр. Бу маны буоллаҕына туохтан саҕалаан толкуйдаан бараммыт биһиги бу ийэ тылы көрсө дьаһал таҕыста Лереттэн Петр Григорьевич толкуйдаан баран ийэ тылы көрсө бу оһуохай диэн анаата. Олунньу бастакы бээтинсэтэ. Онно биһиэхэ Нам селотугар оҕо уһуйааныттан, оскуолалартан, тэрилтэлэртэн бука бары оһуохайдаатылар. Сарсыарда 9 чаастан уонна дыбарыаспытыгар, олоҥхобут дьиэтигэр барытыгар оһуохайдаан. Олунньу биэс күнүгэр Арчы дьиэтигэр киирэн оһуохайдаатыбыт. Онон дьэ бу саха тыла сайдыа диэн эрэллээхпит. Уонна бу искибиэрбит быйыл сирэ саҕаланан, оҥоһуллан үлэтэ барыахтаах. Былааҥҥа билигин 5 мөлүйүөҥҥэ турар, онтон дьэ үбүн толкуйдуубут. Улуус баһылыга эмиэ Юрий Иннокентьевич үлэлэһэ сылдьар. Онон дьэ бастакы сылыгар быйыл дьэ сирин-уотун оҥорон үлэтэ саҕаланар. Хаамый ытык сирбитигэр туруоҕа, һөҕүҥ диэн сурук. Аха, бу Биир Вера миэтэрэ Васильевна, Вера Васильевна, хайыы үйэҕэ биһиги төгүрүк остуолбут сыалын-соругун олох киллэрээри олорор быһыылаах. Биһиги бу тэринэн-бэринэн манна улуустары бу хамсааһыҥҥа кытыннаран һөҕүҥ да диэн уонна атын саха тылыгар аналлаах кэрэ-бэлиэ көстүүлээх сирдэри-уоттары тэрийиҥ диэн көҕүлээри олорбуппут. Хайыы-үйэ бу Петр Григорьевич курдук инникитин өтө көрөр, толкуйдаах, дьаһаллаах, дьонугар-сэргэтигэр кыһаллар баһылыктаах нэһилиэк буолаҥҥыт ким хайа иннинэ дьаһанаары олороргутунан эҕэрдэлиибит. Махтал. Манна эн манна анаан эттэххэ, биһиги Ил Дархаммыт Олоҥхо дьиэлэрин түмэр ыйаах таһааран турар. Бары манна культура үлэһиттэрэ уонна улуус, нэһилиэк представителлэрэ истэн, көрөн олорор буолуохтааххыт. Ол олоҥхолорбут дьиэлэрэ Улуус аайы баар курдук улуус аайы Олоҥхо дьиэтэ тутуллан турар уонна бу Олоҥхо ыһыахтара ыытыллыбыт улуустарыгар Олоҥхо дьиэлэрэ эрэ буолбакка элбэх араас атын тутуулар эмиэ оҥоһуллубуттара. Ону толкуйдааннар арааһа бу Айсен Сергеевичпыт бу тутуулары, бу объектары хаҥалыы тыыннаан, түмэн, кинилэр үлэлэрин-хамнастарын иилээн-саҕалаан, нууччалыы эттэххэ централизация оҥорон Билэрбит курдук, Хахабыт сирин киин куоратыгар Дьокуускай куоракка арктическай культура дьиэтэ улахан олох бу киһини сөхтөрөр улахан далааһыннаах, масштабтаах объект тутуллаары турар. Биһи билэрбитинэн эһиил үлэҕэ киириэхтээх уже. Ол кини ити дьиэ чэрчитинэн иилииллэрэ-хаҕалыыллара буолуо. Ону таһынан бу Андрей Исаевич Борисов эмиэ Бу ыйаахха олох бэйэтэ кыттыгастаах. Билигин оттон Ил Дархаҥҥа культура советнигынан үлэлии сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин туох эрэ улахан үлэ тахсыахтаах, хамсааһын тахсыахтаах диэн сэрэйэммит, биһиги бүгүн бу ҺӨҔҮҤ диэн арт-объектары улуустарынан, культура дьиэлэринэн, оскуолаларынан, ону сэргэ бу олоҥхо да дьиэлэринэн, нэһилиэктэринэн туруорарга көҕүлүүр мунньах, сүбэ мунньах тэрийэн олоробут. Өссө төгүл санатабын темабытын. Ол иһин төһө кыалларынан мин санаабар улуустар эһиги манна бу Мэҥэ Хаҥалаһы көрөбүт, Муома улууһун хотуларбыт кытта холбонон олороллор Муомалар, Жиганскайдар, Өлүнүөктэр. Баһаалыста бу бириэмэбит бүтэ илигинэ улуустарбытын истиэхпит этэ. Улуустарбыт санааларын, улуустарбытыттан бу культураҕа, культура эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьон эһиги санааҕытын истиэхпитин баҕарабыт, баһаалыста холбоноҥҥут, санааҕытын этиҥ, өйүүгүт дуу, өйөөбөккүт дуу, кыттыһаҕыт дуу, кыттыспаккыт дуу, дьэ манна этиҥ диэххэ. Эбэтэр биир норуоту токкуйдуу олороллоро буолуо. Оттон ол иннинэ аттахха үс хонуктааҕыта манна бары билэр киһибит Саха культура иһиннэрэ компания редактора Георгий Белоусов социальнай ситимнэргэ устан бу тоҕо библиотека кэтэҕэр турарый диэн тоҕо көстүбэт сиргэ турарый устубун таһаарбыт видео туох да элбэх дьон сэҥээриитин аймаҥҕан боҕотун таһаарда. Социальнай ситимнэр барыта биир кэмҥэ буолан турбуттара. Георгий бэйэтэ манна баар. Оттон оттон эрдэ хоруйдаабыттар оттон манна бүгүн биһиэхэ Светлана Александровна Попова диэн национальнай библиотека директора ол бэйэтэ кэлэн олорор. Георгий баҕар ханна аратын сиргэ көрөрүҥ буолуо дуу? Туох туох этэр санаалааххыный? Доруобуларым миигин истэҕит да? Истэн. Көрөҕүт да? Көстөбүн дуу? Мин бу тэрилгити хатаабакка олоробун. Георгий, баһаалыста кэрэ мөссүөҥҥүн көрдөрүүй биһиэхэ. Ата кыайан көрдөр манна туох табаары туох тугу баттыыбыный манна бу э видеону баттыра. Мм э Чэ чэ буоллун Оо кэл ура кэллиҥ кэллиҥ аһаа көмүс да чэ куолаһыҥ кэрэ да биһиэхэ күндү диэххэ Сөп, барҕа махтал доҕоттор. Чэ, барыгытын кэлэн иһэр ийэ тылбыт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин уонна тобу бүгүн наһаа үчүгэй көрсүһүү буола турарыттан эмиэ испэр үөрэбин. Уонна бу тыл биэрбиккитигэр эмиэ махтанабын. Оттон Тэмиэнэ диэн ити билигин аҕай Альберт этэн аһарда. Мин бу аҕыйах хонуктааҕыта то мин дьиҥэр туох диэн телевидениеҕа үлэлиир киһи миэнэ үксэ оттон студияҕа үлэлиибин сөп да. Холобур атын мин биир үөлээннээхтэрим. элбэх холобур командировкаҕа бараллар, били суруналыыһы атаҕа аһатар диэбит курдук кырдьык чахчы Саха сирин биир гына кэрийэллэр. Миэнэ тоҕо эрэ ити сэһэн сирэ да биэриим буоллун эбэтэр өркөн өйдө биэрии буоллун үксүгэр барыта студияҕа буолан хаалла үһү. Онон буоллаҕына чэ бу НВК-м иһиттэн мээнэ ханна да барбаппын диэбит курдук арай биирдэ баҕайах хонуктааҕыта ити түбэһэ көрдүм. Чэ бастатан туран ити саха дорҕоонноро һ, э, ҥ, ү, һ ити туһунан һөҕүҥ диэн тахсыбытын аҕыйах сыллааҕыта эмиэ көрбүтүм бу социальнай ситимнэргэ. Ону көрөн, хааскатын көрөн бара санаабытым, ээ, наһаа да үчүгэй идея эбит диэн, наһаа да үчүгэй толкуйдаабыттар эбит диэн. Бэл баран көрүөм эрэ диэн. Мин хайда эрэ били кыһыл кирпиичэ дьиэлэри көрөн бараммын, олох библиотека иннигэр турдаҕа дуу диэн тиийэн көрбүтүм суох эбит. Онтон өйдөөтүм, ээ, эрэ аата фотошобунан киллэрэн биэрбиттэр дуу ити буукубалары уонна хааскаҕа түһэр инник түспүттэр дуу диэн хайда эмиэ санаа күлүм гынан ааспыта, ол онон бүппүтэ. Онтон дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта э, үлэбэр быһа түһэн иһэммин диэбиккэ дылы ити э, национальнай библиотека кэннинэн баран истэхпинэ, арай дьэ доҕор, Олох били э, урут оҕо сылдьаммын э, мунаммын, сайылыкка сылдьаммын, биир быраҕыллыбыт сайылык бүүс-бүтүн турар сайылыгы түбэһэ биэрбитим. Оннук курдук арай тураллар эбит. Оо, Аа, олох наһаа соһуйдум. Уу чуумпуга тураллар эбиттэр, тыый диэммин. Онтон ыламмын ити уһуллум уонна устан бараммыттан бэйэм э, туохпар э, социальнай ситиммэр таһаарбытым. Ити э, дьон наһаа сөхтө. Э, уонна оттон э, олус элбэх киһи санааларын суруйдулар, тоҕо бу маннык чахчы көстүбэт сиргэ турарый диэн. Бэрт ону ити кэннэ буоллаҕына миэхэ дьэ э, бу тэрийээччи өттүлэриттэн буолуон сөп уонна оттон туох диэн атын ис хоһоонноох суруктар бу Георгий ити биһи хаха дьоно былыр былыргаттан туохпут диэн сэмэйбит уонна оттон бэйэбит бу дорҕооннорбутун харыстыыбыт онон бу манна бу цивилизацияттан дииллэр дуу чэ глобализацияттан дииллэр дуу бу манна бүччүм сиргэ түөрт эркининэн харыстанан тураллар диэн эттэхтэрэ үһү. Чэ, өйдүүбүн үчүгэй харыстабыллаахтык сыһыаннаспыккыт үчүгэй. Ол гынан баран тылы харыстыахпытын баҕарар буоллахпытына, тыл тарҕаныахтаах дии саныыбын. Тыл хаҥардахпытына эрэ тылбыт тыыннаах хаалар. Итинник харыстаан туруордахпытына, доҕор, мин санаабар, сөбө суох дии саныыбын. Киһи харыстыан сөп, Холобур, саха быһаҕын хайдах чочуллар ньыматын, эбэтэр кыбытык киини холобур кырдьык атын омуктарга тарҕаппаккына бэйэбит эрэ буоларын курдук инник бэйэбит үгэстэрбитин кырдьык чахчы харыстыахпытын сөп. Оттон дорҕооннорбутун биһи киэн тутта. Холобур ити Наталья Михайлова-Сайа народнай суруйааччы ол мин социальнай ситиммэр эмиэ суруйбут холобур комиларга били э буолу да о үрдүгэр били ё курдук икки точкалаах букваларын олох Сыктывкар саамай киин болуоссатыгар турар киэн тутта диэн. Биһиги маннык дорҕооннордоохпут бэйэбит тыллаахпыт ээ диир гына киэҥ сиргэ туруохтаах доҕоттор мин санаабар. Ону элбэх дьон эмиэ туохтаата сөбүлэһэр кыдьык чахчы ханна баар ити диэн. Сөп да, ити ханна турарый диэн. Өссө миигиттэн эмиэ киирэ-киирэ ыйыталлар. Ону эмиэ этэбин, оттон библиотека, национальная библиотека кэннигэр турар диэн. Ээ, чыча аһасын баран көрүллүө дииллэр. Онон буллаҕына мин ини баһаалыста ити тэрийээччилэр итинник эппэккэ төттөрүтүн биһиги бу идиэйэбит киэҥ сиргэ тахсарыгар баҕарабыт диэн этэллэр эбитэ буоллар. Бу билигин миэстэбит суох буолан кылгас бириэмэ манна турар, оттон хаһан эрэ үчүгэй олох дьоһун миэстэтин бэйэтэ булуо, киэҥ араҥаҕа тахсыа диэн эрэнэбит дииллэрбитэ буолар, мин наһаа үөрэ истиэм этэ. Ол иһин ити санааны харыстааммыт маннык дьэ биһи кинилэри иннэ харах далыттан кистээммит иннэ туруорабыт дииргитин арый даҕаны наһаа тарҕатымаҥ. Ол оннугар туруорсуҥ, чахчы куораппыт биир эмит болуоссатыгар киин сиргэ ыччат тиийэн хааскаҕа түһэр дуу, эбэтэр бу биһи бэйэбит дорҕоонноохпут, саҥарар тыллаахпыт дэтэр гына киэн тутта таһаарыахха. Ото инник буоллаҕына көрдөхө уу чуумпуга хаҥарымаҥ, туруҥ, ой манна олох Ото саха тылын бэйэҕит билэҕит дии. Сэбиэскэй кэмҥэ киин куоракка хаҥарарбытын боболлор этилэр. Ол ону санатан тураллар ити. Оннук. Сөп. Ол иһин баһаалыста тылбытын харыстыыр буоллахпытына, киэҥ болуссакка ханна эрэ таһаарар туһунан онно боппуруоста көтөйүөххэ диэн ыҥырабын баһаалыста. Онтон тэрийээччилэргэ баһаалыста махтанабын, олус сөпкө толкуйдаабыккыт. Ити олох ити оҥоһуллубутун наһаа үчүгэй. Ол гынан баран турар сирин баһаалыста быһаарыахха диэн. Махтанабын барыгытыгар. Уонна хас биирдиибит Мария Николаевна махтал. Хас биирдиибит бу кэмпириэнсийэҕэ олорор дьон чахчы төрөөбүт тылбыт туһугар кыһаллар буолан олорбут биллэр биллэр. Хэп онон хараҕар бу били эмоциябытын кыайан туппакка баҕар инник эмиэ хаҕас этэн кэбиһэр эмиэ баҕар сыыһа буолуо гынан баттан бары биир санаалаах дьоннор олоробут. Онон өйдүөххүт диэн мин эһигини көрдөһөбүн уонна өссө да инникитин бу туһугар сахабыт тыла сайдарын, киэҥ араҥаҕа тарҕанарын туһугар сырабытын биэрэн бары үлэлиэххэ-хамсыахха диэн эттэҕим буолуохтун. Махтал. Кыратык эппиттиибит да. Чэрэ бу хоруйдаары гыналлар ийэхэ Георгий тоҕо итирги саһан кыдьык өйдөнөллөр оттон оннук миэстэтэ быһаарыллыбыта диэн аһа гынан баран бу Георгий санаатын истэ олороммун Өссө биир санаа киирэн кэллэ миэхэ. Биһиги тылбыт кырдьык хайдах эрэ уолтата улаханын өссө даҕаны өйдүөхпүт турдаҕа дии, Ульяна Алексеевна. Арааһа биһиги сахабыт тылын күүһэ ис туох эрэ энергията диэххэ оннук күүстээҕин нигиэрэ диэн Ити турар сирэ наһаа үчүгэйдик көрдөрөр. Хайдах курдук кини тэнийиэн, хайдыан, кэҥиэн сөптөөҕүн, но билигин кэккэ биричиинэлэринэн дуу, сөптөөх өйөбүл, өйдөбүл суоҕуна дуу, хааччахтанан турара көстөр. Инньэ диэн санаа киирдэ. Георгий, махтал. Махтал, баһыы буоларын. Светлана Александровна, эн баһаалыста Национальнай библиотека дириэктэрин холбуйааччыта кэлэн олорор, киниттэн тугу эрэ хоруйдуура буолуо эмиэ. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор диэххэ, Георгий, махтал ыҥырбыккытыгар уонна туох диэхпитий, да ханна эрэ бастаан ити хайп диэххэ сөп дии. Хайп тахсыбытыгар, конечно, биһи хомойбуппут диэн дьиэни билинэбит. Уонна даже ханна эрэ бэйэбитин буруйдаах курдук санаммыппыт дьиҥнээх киһи. Дьэ онтон толкуйдаан көрөн бараммыт туох дии санаабыппыт, туох баҕар куһаҕан үчүгэйдээх буолар диэн. Ол иһин инник дьон интириэһин тардан, элбэх баай туох даже ити пост посттарынан посещение сайтка көрдөххө дьон интириэһин тардаммыт, ити вопрос көтөҕүллэн тахсыбыта биһиэхэ ордук курдук эбит. Видите, истиэнэтин хаамайтык көстөр дии, турбалар игин турбаларга игин ремоннуурга бэйэбит бырахсаммыт, ыраастааммыт, Татьяна Витне хайан көмөлөөн диэбит курдук художниктары кытта бары бииргэ түмсэммит, биир курдук үлэлээммит барытын оҥосто сатаабыппыт төһө кыалларынан. Оттон истиэнэбит, конечно, ремону эмиэ туруорса сатаабыппыт, гынан баран кыаллыбатаҕа. Ону хата билигин Георгий, күндү доҕоттор, баҕар эһиги бары боппуруос көтөҕөҥҥүт, ити биһи внутренний дворикпыт тэлгэһэбит диэххэ сөп дии, благоустроеннай буоллаҕына, үчүгэй ремонт, арт-объект өссө биир иннэ баар буоллаҕына, скамейка, ол курдук очо дьэ үчүгэй таһымнаах улахан үлэ буолуо дии саныыбын. Оттон өйдүүбүт улахан арт-объект баар буоллаҕына туох диэхпитий биһи? Өйдүүбүт эрэ буоллаҕа дии. Но библиотека таһыгар турара мин санаабар уонна биһи 260 киһи библиотека үлэлиир дьон сөп дии саныыбыт. Иннэ быһыылаах баҕайы массыыналар тураллар, ол иһин киттийэн хаалыа диэммит аһаа. Ону ити сквер баар, ити библиотека таһыгар кэннитигэр онно буоллаҕа мероприятие тэрээһин бөҕөтүн ыытааччыбыт. Хоһоон ааҕыыта, концердар Өссө эбэн биэрэбин да баһаалыста. Оннуттан бу. Арт-эбийиэк диэн биир бу арт-эбийиэгинэн муҥурданыы диэн буолбакка, бу үтүө холобур буоллун, саҕалааһын буоллун диэн турар буоллаҕа дии. Ол эбэтэр бу мантан холобур ыланнар өссө салҕыы кыахтаах, тустаах дьоннор Дьэ, бу куорат киинигэр буолуон улуус ыыртырыгар дириэктэринэн туруоруохтара, бу маннык эмиэ харах далыгар баар буоллун диэн бастакы хардыы буолар буоллаа дии. Ол эбэтэр биһи бу буквалары көһөрө ханна эрэ көһөрөбүт диэн буолбакка, өссө бу курдук, өссө үчүгэй, өссө туох дьон хараҕын хараҕын тугун аха киин киинигэр куораппыт киинигэр дуу ханна дуу өссө туран иһиэхтэрэ дии. Ол иһин бу үтүө холобур буоллун диэн хайдах кыах баарынан бу библиотека өйөөһүнүнэн библиотека тэлгэһэтигэр турар. Онтон өссө салгыы сурук-бичик тэлгэһэтэ, түһүлгэтэ баар буолуон этэ диэн баҕа санаабытын бу бастакы хардыыбыт эрэ буолар буоллаҕа дии. Онон кыттыһыҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Чахчы наһаа сүрдүк этилиннэ. Бу бастакы хардыы саҥа саҕалаһан. Этэргэ да ол икки икки сыллаата Онтон билигин маннык Георгий Баһааса микрофоҥҥун араарагын махтал. Сөп. Онтон бу улуустартан баһаалыста ким этиилээх ким этиэн баҕарар тахсын диэн этэбит. Оннуттан бу билигин Чахчы элбэх киһи кыттыһан олорор, онон манна муомалар да бааллар, бу Мэҥэ Хаҥаластардан бу Мэҥэ Хаҥаластартан Олоҥхо дьиэтиттэн бааллар, библиотекаттан бааллар, онно кинилэртэн тугу эрэ миэстибит киһи диэн баҕа баар. Мэҥэ Хаҥаластар. Чэйиҥ эрэ күндү табаарыстар бириэмэбит биһиэнэ хааччахтаах, бу хүрбэ мүнүүтэннэн бүтүөхтээхпит, түмүктүөхтээхпит. Ол иһин билигин улуустарбытын санааҕытын истэн баран, этиилэргитин истэн баран Ульяна Алексеевнабытыгар тылы биэриэхпит. Николай Николаевич тыл эттэҕин? Николай Николаевич, эн... Чэ оччоҕуна Николай Николаевичка бастаан биэриэххэ Сөп, махтал. Оттон ити үлэ ис хоһооно хайдах буолуохтааҕа, хайдах барыахтааҕа үчүгэй баайдык кэпсээтилэр кыргыттар. Онон билиһиннэрэр күллэ барда диэххэ сөп. Онтон биһиги тоҕо бу маннык хамсааһыны тэрийэллэрий, тоҕо маннык дьон хайыырый диэн болҕомто уурарый манна диэҥҥэ кырыс тохтоон ааһыам. Оттон биллэн турар, саха ураты дорҕооно бу биһиги тылбыт баайа, тылбыт уратыта буоллаҕа дии. Билигин биһиги көрдөхпүтүнэ ити үксэ оттон ыччат өттө диэххэ дуу, сорох түөлбэлэр диэххэ дуу, сорох дорҕооннору саҥарбат, суруйбат буолан эрэр көстүүлэрэ баар. Холобура ити дорҕооммутун да ылан көрүөххэ, барын, кэлин диэн саҥарар дьон баар буоллулар, суруйар дьон баар буоллулар. Уонна ити боло, буолуо диэн оннугар боло, дуо диэн оннугар доо диэн ыйытар эҥин көстүүлэр бааллар. Ону ити биһиги то манна Дьокуускайга диэххэ бу үөс сиргэ ити көстүүнү көсүүппүт ырааппыт буолан эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, бу кэпсэтиини таһааран бу маннык тэрээһиннэри тэрийэбит. Аны билигин бу улуустарга биһиги этиэхтээхпит. Эһигиттэн, бу улуустартан туох барыта тутулуктаах диэн. Улуус дьоно эһиги ылыстаххытына, оччоҕуна эрэ биһиги тылбыт чөл хаалар кыахтаах диэн. Онон ити Бэйэҕит үлэҕитин хайдах эрэ аттаран, толкуйдаан бу үлэҕэ үлэни хатылаабат, хатылаан даҕаны, хатылаабакка даҕаны бэйэҕит ис туспа саҥа ньымаларынан даҕаны, урукку бэрэбиэркэлэммит ньымаларынан даҕаны бу билиини тарҕата сылдьыҥ диэн ыҥырабын. Онон ити Дорҕооммут умнулларыгар холобура ыҥ буукуба уоҕа эмиэ сорох клавиатурнай раскладкаларга суоҕа буруй буолуохтаах. Онон буоллаҕына бу түлүппүөҥҥэ барытыгар саха киһитин түлүппүөнүгэр барытыгар сахалыы аттарыы баар буоларын, кинилэр туһугуналларын туһугар үлэлээҥ диэн ыҥырабын. Оччоҕуна өҥ буукубалара баар буоллаҕына, ү буукубалара, ө буукубалара баар буоллаҕына уруйуохтара диэн. Бу дьиҥинэн туох буолбатах, саҥа көстүү буолбатах, дорҕоон син биир уларыйа турар курдук. Биһиги үйэ ынырар өттүгэр мурун ыйа диэн дорҕоонноох этибит. Ол дорҕооммут буукуба буолан алпаабыкка киирбэт киирбэтэҕин түмүгэр ол дорҕооммутун билигин биһи боромуннубут. Билигин саха киһитэ ол оннук дорҕоон баарын да билбэт, хайдах саҥарылларын да билбэт. Дьиҥэр буоллаҕына наһаа киэҥник туттуллар дириҥ өйдөбүллээх тылларга ити дорҕоон баар. Ийэ диэн тылбытыгар ити сылдьар. Ый уонна ньы дорҕооннор ыккардыларыгар хаҥарыллар дорҕоон. Ити арааһа уонна тэрийээччилэргэ ити баарын сигэ укпутум. Бассаабынан ону бэчээттээбиттэрэ буолуо. Чат диэни көрөөрүҥ эрэ, ол онно сигэлэр бааллар. Бу мурун ыйа туттуллар баар дорҕоонноро дорҕоон баар тылларын испииһэгэ баар онно ити Хомус Уйбаан оҥорбут испииһэгэ. Онтон уопсайынан эттэххэ бу саха тылбытын сахабыт тыла сайдарыгар биллэн турар бу бэчээппит сахалыы бэчээппит сүрдээх улахан оруоллаах. Онон буоллаҕына бу улуустар сурутуу боппуруоһугар үчүгэйдик күүскэ үлэлээҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сахалыы телеграммы өйөөҥ диэн өссө ыҥырыахпын баҕарабын. Ити холобура бассаабынан билигин биһиги элбэхтик алтыһабыт. Ол гынан баран буоллаҕына телеграмҥа атын сурутуу диэн формат баар. Онно буоллаҕына холобура Кыым даҕаны, киин куорат даҕаны, улуус хаһыаттара даҕаны бэйэлэрин матырыйаалларын үрдээҕин киэҥник таһаарар буоллулар. Ону киһи Ону көрөн эмиэ бу сахалыы билиини тарҕатан, атын дьону кытта кэпсэтэн хайыыр туспа былаһаакката сирэ буолар диэн. Итиннэ тыалар эмиэ үрдэҕин болҕомтону ууруҥ эрэ диэммин баҕарабын. Онуттан бу һөҕүҥ диэн ити буукубалар тахсыбыттарыгар маннык Торотуойап саха салаатын дириэктэрэ этиитин өссө биирдэ Манна хатылыахпын баҕарабын. Ити турар сиригэр уларыйбат түгэнигэр дуу, оттон уларыйар түгэнигэр атын даҕаны сиргэ кэннигэр эркиҥҥэ саха алпаабытын толору суруйан фон курдук оҥорор буоллар, онно холобура ол мурун ыйбыт эмиэ киирэрэ буоллар диэн этиилээхпин. Уонна тыаларга этиим диэн маннык. Бу биһиги ыччаппытын сахалыы билиҥ диэн куруук оттон модьуйабыт, күһэйэбит. Ол эрээри буоллаҕына, ол көннөрү модьуйууттан, күһэйииттэн улахан туох даҕаны тыас тахсыбат буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ, ыччат даҕаны, төрөппүт даҕаны бу саха тыла миэхэ уонна оҕобор туох туһалааҕый, олохпор туһалыа дуо, тугу ситиһэрбэр туһалыырый диэн ыйытыыга биһиги хоруйдатахпытына эрэ ыччат бу миэхэ туһалаах диэн ис-иһиттэн биллэҕинэ эрэ кини тылын ийэ тылын үөрэтиэҕэ. Бу көннөрү билии эрэ ылар, сомсон ылар тэрил буолбакка, өй оҥоһуутун ньымата дуу, хайдах дуу, ситиһиигэ тиийэр ньыма дуу, киһи ис кыаҕын талаанын арыйар ньыма дуу. Бу маны толкуйдааммыт биһиги ол оҕолорбутугар тиэрдиэхтээхпит, ону төрөппүккэ тиэрдиэхтээхпит диэн. Итинэн түмүктүүбүн, истибиккитигэр махтал. Бу кыргыттарга маннык хамсааһын таһаарбыттарыгар уонна худуоһунньуктарга, оҥорооччуларга үрдээх дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу Николай Николаевич наһаа үчүгэйдик арааһа биһиги сүрүн ыалбытын-хорукпутун быһаардабыт да, биһиги бу һөҕүҥ диэн хамсааһыҥҥа чуолаан ыччаты кытыннарыахха, кинилэри угуйуохха диир буоллахпытына, ыччат билигин Мин сахалыы толкуйбуттан, мин сахалыы саҥарарбыттан, сахалыы сайдыылаах киһи буоларбыттан тугу туһанабыный диэн оттон хайдах да гынар кыах суох билигин оннук үйэ кэллэ. Вот да туһалаах уонна көдьүүстээх эрэ өттүн көрөллөр. Үксү үксүгэр ыччат уонна уопсайынан биһи да бары оннук көрөн олорор буоллахпыт вот да. Ол иһин наһаа үчүгэй бу вопрос үөскээтэ уонна бастатан туран уонна иккиһинэн мин санаабар Улуустарга билигин толкуй үөскүө дии саныыбын. Это билигин Холбонон ханааларын аһаҕастык этиммэтиннэр да бастакы көрсүһүүбүт буолар. Өссө маннык көрсүһүүлэри хатылыахпыт уонна өссө араҥатын кэҥэтэн, кыттааччылары кыттааччылар кэккэлэрин кэҥэтэн, өссө саҥа дьоннору ыҥыран маннык көрсүһүүлэри өссө даҕаны ыытыахпыт диэн. Уонна ааспыкка биһи маннык көҕүлээччилэри кытта көрсүһэрбитигэр ханнык эрэ улууска тахсан эмиэ маннык кэпсэтиини тэрийиэхпит этэ диэн, онно бу библиотекалар биһиэхэ көмөлөһүөхтэрэ диэн наһаа эрэнэбит. Эһиги туоххут ситимҥитигэр маннык үлэ ыытылларын биһиги билэбит, ыччаты тардар үлэни. Вот ити бастатан туран уонна иккиһинэн ыччаты биһиги кытыннарыахпытын баҕарар буоллахпытына, билигин бу эттибит дии, Александр Охлопков Новай Зеландияттан тиийэ моушн дизайнер диэн олох киһи санаабатах өттүтүттэн диэбиккэ дылы биһиги билиҥҥи кэм ситиһиилэрин олоххо көдьүүстээхтик туһанар эрэ буоллахпытына биһиги сахабыт тыла үйэттэн үйэҕэ хаалар туруктаах. Оннук условияҕа эппиэттэһэр буоллаҕына, ол иһин мин санаабар бу эдэр ыччаты бу өттүнэн көрөн өссө кытыннарыахха сөп. Оттон биһиги төгүрүк остуолбут бүгүн наһаа элбэх боппуруостары үөскэттэ дии санаатым. Вот да наһаа элбэх толкуйдары үөскэттэ. Дьэ онно биһиги Ульяна Алексеевна туох санаалаах наһаа үчүгэйдик истэн олордо. Ульяна Алексеевна вот олох как человек 21 века телеграммы бастакыннан баһылаабыт кини диэн баар, социальнай ситимнэргэ тахсыбыт киһибит кини диэн баар уонна ыччаты кытта быһаччы ыкса үлэлэһэ сылдьар киһи быһыытынан билигин кини санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Бүтүкүн бука бары Биһиэхэ Саха сиригэр олохтоох омуктар төрөөбүт күннэрин бэлиэтиир декадабыт араас өрүттээхтик сылтан сыл тэнийэн, сайдан иһэр. Бүгүн биһиги бу ҺӨҔҮҤ диэн хамсааһыны кэпсэтэрбит бу эмиэ улахан сонун уонна кэскиллээх. Кини төрдүгэр туох сүрүн хамсатар кыһалҕалар уонна кыахтар баалларый диэн Ханаан кэлэр эбит буоллахха, мин эһиэхэ болҕомтоҕутун тардыахпын баҕарабын. Саха саҥатын төрүт дорҕоонун суолтатын биһиги бүгүн чуолкайдык быһаарса олоробут. Тылын эрэ буолбатах, төрүт дорҕооннорун суолталарын. Итинэн мин эйиэхэ ааҕыахпын баҕарабын тыл уонна саҥа диэн уратылары. Биһиги тылбытын харыстыахха диэн олох сүүрбүппүт көппүппүт ыраатта. Оттон саҥа диэн тылга өссө биһиги болҕомтобутун уурбакка өрүтүгэр, саҥа диэн өрүтүгэр биһиги болҕомтобутун сүгүн уурбакка сылдьабыт. Ол гынан баран холобура ити история кэрчиктэрин санаан көрөр буоллахха, биһиги сахалар бастакы хаһыаппыт аата Саха саҥата диэн этэ. Саҥата диэн этэ. Оччо ол аата тугуй? Ол саҕана биһиги сахалар сурукка-бичиккэ улаханнык убамматах буоламмыт, саҥарар культуралаах этибит. Ол иһин ол аҕыйах тиражтаах хаһыат тахсаары саха саҥата диир этэ. Төһөлөөх даҕаны сөптөөх алфавитта сурукка бичигэ суоҕун иннигэр кини саҥа диэнтэн саҕалаан сурук культуратын саҕалаабыта. Ол кэнниттэн сурук культурата кэлбитигэр биһиги бары умса төннө түһэн бу бу Алтан Саарын курдук туох да улахан Семен Новгородов курдук туох да сүрдээх күүстээхтик саха саҥатын сурукка-бичиккэ кииллэрии күүрээннээх, киирсиилээх кэмнэрэ үөскээбиттэрэ. Ол саҕана, этэргэ дылы, элбэх киһи дьылҕата араас кыһалҕаҕа тэбиллибитэ гынан баран ити билигин халан эппитигэр сигэнэн эттэххэ, баара-суоҕа түөрт дорҕоону уонна кинилэр дифтоннарын тутуһан хаалбыт өҥөлөөхпүт. Ити историческай сурук-бичик культурата киирэр кэмигэр. Онтон салгыы, дьэ бу сурук культуратыттан салгыы сайдан истэхпит аайы өссө информационнай технологиялар киирэн истэхтэрин аайы биһиги ити дорҕооннорбутун сүтэрэр кыһалҕаҕа киирбиппитин, дьэ бу ҺӨҔҮҤ диэн хамсааһын чөлүгэр түһэрэргэ туруулаһар. Ол суол бу улахан суолталаах кырдьык хамсааһын. Кичи кити хамсааһын даже өһүргэниттэн да тахсыбыт буолан сөп. Холобур, мин тус бэйэм һөҕүк диэҥҥэ кэлбитим өһүргэнэн. Холобур, ити сабыҥын киирбитигэр ордук дьолоон. Дьэ, доҕор, мин бүгүн уордумаххан диэн суруйаллар. Тугу уорбуччаннар бу суруйаллар ити? Үөрбүтүм үһү ол аата. Үс эбити мин холобур көҥүл диэн тылы суруйар кыаҕым суох. Үөрдүм диэн эрэ буолбакка, ол сэнэн биһиги саамай ытык өйдөбүллэрбитин тоҕо эрэ ити дорҕооннортон таһаарар эбиппит. Санаан көрүҥ, өй диэтэхпит, өркөн өй диэтэхпитинэ хайдах суруйабыт? Ок, биһи кыайан суруйбаппыт. Эгэр бэл үлэ диэни суруйуохпут дуо? Аһа. Ити курдук Киһи өһүргэнэр бутулҕатыгын, ытык өйдөбүлэрбитин суруйбат буолан баран биһиги суруксуттуу олоробут дуо диэн. Ол иһин биһиги Латический институппутугар уонна Педагогический институкка хас сыллардаах эбитэ буолла? Оннук буоллаҕа да, ыраатта. Ааһа, биһиги ону ол хамсааһын да быытынан өйдөөбөккөбүт эппит курдук өһүргэнэр диэххэ Ити хаҕалаабыппыт һөҕүҥ диэн бу биһи халан тугун проегынан диэххэ сөп. Һөҕүҥ диэн холбообутугар күчүктэн һөҕүҥ диэн туспа суолталаах буолан тахсар ити. Кырдьык биһиги сөҕө-махтайа көрөбүт хайдахтаах курдук биһиги ураты дорҕоонноох омуктар буоларбыт уонна тылбыт саҥатын тутан хаалар биһиги ытык иэстээхпитин. Ол иһин биһиги саҕынньах хамсааһыны саҕалаабыппыт билигин улахан үчүгэйдик баран иһэриттэн холобуна астынабыт. Ити информационнай технологиялар киириилэригэр ордук чуолкайдык көстүбүтэ. Онуоха дылы биһиги илиибитинэн суруйар эрдэхпитинэ, дорҕооннорбутун суруйар этибит, кинигэлэргэ барытыгар баар этэ. Сөп оттон аны туран булуона билигин кэлимник сайдыы ирдэбилигэр киирдибит. Ол аата дорҕоонунан дорҕоонунан туттуу, онтон сурук-бичик өттүнэн, онтон аны билигин бу көрүҥ культуратын туһаныы. Ити кэлимник сайдыы культуратыгар биһиги бу киирэн эрэ киирэрбитигэр өҕүннэр киһи сөбүгэр курдук эмискэ күүстээхтик уонна кэскиллээхтик анарыйдылар. Уонна бу биһиги Арктическай институппутугар үлэлиир бу Надежда Сергеевна, Александра Анатольевна Өссө Татьяна үлэлээбит дии. Павлова. Итинник ынан мин өссө ким тутуохпун баҕарабын. Эһэ. Көҕүлээччилэри ол биһиги дьоммутун көҕүлэтэх кинилэр барытын ити саҥа көрүҥ культуратыгар сыстыбыт дьоннор. Биир сурук культурата холобура ону гыныахха диэн өйдөбүлбүт холобура суох этэ. Итинник суруйуохха эҥин диэн. Онон былаана мин бүгүн түмүктэн этиэхпин баҕарабын кырдьык ити дорҕооннор улахан дириҥ төрүттээхтэр уонна омугу омук саҥатын Мин сахам сахалыы сатарыыр диир буоллаххына, ити дорҕооннору туттубакка, көрбөккө туһана кыаҕыҥ суох. Оттон саха тылын суолтатын ыччат туһугар эргитэн көрөр эбит буоллахха, мин өйдөөн кэлэбит Ийэлиик институтугар Надежда Васильевна диэн бииргэ үлэлээбит. Туох да наһаа элбэх элбэх оҕолоох сыдьаан кэрэ уонна этнограф ийэтэ. Кини этэр этэ, кэргэнэ Чурапчы Диагона бултааһынан дьарыктаммыта учуонай Афанасий. Этэр этэ, мин оҕолорбор этэбин диир. Куорат сиригэр, ол саҕана туох да куорат оскуолаларыгар саха тыла суох кэмигэр. Мин Никита ыйытабын, эн оҕолоргун бу хайдах аҕалтыыр ол оҕолорун, бу кырган оҕолору бары сахалыы чопчу уогурастар. Хайдах оҕолоргун сахалыы тыллыыгын диибин. Ону кытта мин кинилэргэ этэбин, эһиги киэһэ мин көрүстэхпитинэ миигин кытары сахалыы кэпсээбэт буоллаххытына, кэпсэппэт буоллаххытына, мин эһиги ийэҕит буолбатахпын диир үһү. Аха. Кытаанах. Аха. Оччотугар бу кинилэр детсадка оҕолорун ыла кэллэҕинэ, оҕолоро ийээ бит, ийээ диэбитинэн сүүрэн көрбөт буоллахтарына, бу оҕолор детсадка хоно холол курдук. Ыарахан түгэн үөскүөн сөп оҕолор санааларыгар. Ол иһин ийэлэригэр ийэлэрин арылар, ийэ тылларын. Ийэ тылларын баһылаабыттар. Итинэн этиэх баҕарабын Тыл туһалаах буолар, туох туһалаах буолар диэн боппуруос. Бу экономическай боппуруос. Биһиги тапталбыт, сыһыаммыт уратыларын биһиги хайаан даҕаны харахпыт тылыгар илдьиэхтээхпит диэн. Сыһыан, тыл диэн сыһыан. Бу выгода буолбатах диэн өтөтөхмө. Инникитин конечно выгода да буолан тахсар. Холобур, мин Америка аһырыттахпына анаан-минээн тыл үлэһиттэрин көрсүһүүтүн тэрийбиттэрэ. Дьэһиги сахалар тылгыт диэн кэмэн диэн кэпсэтиигэ. Мин онно тыл улахан уйадыйбат киһи. Хаса көстүбүтүм. Дьэ биһиги Саха сиригэр тиийэммит, сүтэн эрэр тылы үөрэтиэхпитин сөбүй, онуоха көмөлөс диэн. Бэлэр нууччалыы үчүгэйбэттик саҥара олороллор. Этэһигэ нууччалыы үчүгэйбэттик бэрээк буолаатта. Биһиэхэ Саха сиригэр кэллэххитинэ кими баҕарар кытары нуучча тылынан кэпсэтиэххитин сөп дии. Туох хааччаҕа баар буолуой диэн. Ону миигин сыыһа өйдүүгүн дииллэр. Нуучча тыла хаһан даҕаны өлүө суоҕа дииллэр. Биһиги өлөн эрэр тылы үөрэтиэхпитин баҕарабыт дииллэр. Холобур, эбээн тылын, югагир тылын уонна саха тылын диэтилэр. Дьонно мин эмиэ олох маттаҕым туран кэллэ. Ол биһигини өлөн эрэллэр диэн эһигиэхэ ким билбитэй диэн. Өлөр туспут олох суох диэн. Олох оннук биһиэхэ оннук тус көстүбэт. Онтон ыла ити тылга онтон Америка пассак омуктарыгар сырыттым. Үҥкүү бүтүү ырыа-тойук бөҕө. Онон ол Михалаяччы миигиттэн ыйытар: «Эһиги бу сахалар бэйэҕит төрүт дорҕоонноргутун хайдах харыстыы сылдьаҕыт?» диэтилэр. Тылгытын хайдах билэҕит диэн буолбатах. Төрүт дорҕоонноргутун произношениетын Тыл баар диэн араарбаппын тыл уонна саҥа диэн араарбаппын. Ити үчүгэй этэн биэрдим ханнык биһи дорҕооннохторбутун үс дорҕоон ити үс дорҕоону кытары дифтоннору Онуоха наһаа үөрдэ. Наһаа да үчүгэйдик этэр эбиккин диэтэ. Ол дорҕооннорбут дьи биһиги итини бэйэбит дорҕооннорбутун кыайан ситиспэккэбит ол иһин бу билигиммит ырыалар ити наар дорҕооннору туттар тылларынан хоһоон суруйаммын онтуумбу ыллааммын бутарҕатаһатыы сылдьабын диэтэ. Мин эмэн хаасахтым кыһыл буолла эбиттин. Онтон кэлэн мин Уйбаан Хомуска кэпсээтим. Дьэ Уйбаан Хомус ону холох уота өрөгүө түстэ, кини как раз били тылынан дорҕооннон этэ дии. Дьэ ол киһини аатын суолан бартан суруктурун саханныгара ахтыылыгары сунтаар биирдэ. Уонна ити Саҥабыт уратыларын билигин ити биэс дорҕооҥҥо киирбэтэх да буоллахтарына, син биир биһиги этэн таһара кыахтаах. Холобур, ити бааһынай баһылай хы диир сылдьар дии холобура ити курдук. Холобур, ити өр кэм өр кэмнэргэ фразеологическай тыл оҥорооччулар туох да сүрдээҕин мөккүспүттэрэ. Табаһа саҥарыы тылдьыттарыгар. Хатта хоруйабыт кыымнара мээрэй бөҕөнү көрө сылдьаҕыт дии. Дьэ онно буоллаҕына мин холобур тус санаам филолог буолбатаҕым быһыытынан олох сыыһа саныыр буолуохтаахпын гынан баран мин холобур тус санаам холобур тыллар омук тылларыттан таһаарабын этиэхпин баҕарабын. Суруйуута биир Дорҕооно саҥата атын. Ол иһин биһиги буква быһыытынан киирбэтэх даҕаны дорҕоонноро литературнай тыл быһыытынан чуолкайдык суруллубатах даҕаны тыллары биһиги бэйэбит төрүт кэлбит дорҕооммутунан туттаммыт ону тарҕатар ытык дии саныыбын. Мантан сылтаан билиниссэ саҥа сорудаҕы туруоруохпун баҕарабын. Тылга уонна саҥаҕа. Туһааннаах дьоннорго. Бу ааспыт тыл сийиэһигэр мин онно эмиэ ханаабын суругунан тиэрдэ сатаабытым, ол кыттыбатах буоламмын дорҕоон быһыытынан этэн таһаарбатаҕым. Мин холобур саамай билигин харыстаһарым. Ити этэр дорҕооннорго эрэ буолбатах. Олука эрэ буолбатах. Саха тылын диалектнай уратыларын дорҕоонноругар. Мин бу холобур орто халыма төрүттээх киһи халымалыы саҥара олоробун. Сорбун сордообуттара. Эн тоҕо бу халымалыы саҥараҕын оннук маннык ыллаан туох элбэх элбэх хомуруйууну истэн олоробун баччааҥҥа дылы. Ол гынан баран бу тыл институтугар ол 20 сыл үлэлиирим тухары мин этэбин кинилэргэ мин хаһан даҕаны халымалыы саҥарар уратыны ыыттым суоҕа диэн. Эһиги өйдөөн-төйдөөн ылыныҥ тылынаман. Өссө үөрэтэрдээххит диэн. даҕаны көмүскэнэн тураллар. Ити биһиги сахалар ураты кэрэ төрүт көстүүбүт диэн Ураты кэрэ көстүүбүт диэн өйдүүбүн, кэрэ көстүү диэн. Микрофоҥҥутун араарыҥ Ол иһин биһиги саха эттэ да бааллар сунтаардыы саҥата биһиэхэ саха диалектара түөрт араас диалектаахпыт биһиги. Ол диалектарбыт барыта ураты дорҕоон ситимиттэн тураллар. Ону биһиги сахабыт тылын баайын быһыытынан сыа-сым курдук тута сылдьар эмиэ ытык иэстээхпит диэн бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ мин чопчу тылбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ити билигин өһөҕүҥ диэнтэн салгыы барар өссө биир хамсааһын буолуоҕа диэммин эрэнэбин. Эрэнэбин уонна инникитин буоллаҕына Маннык уларытыыларга биһиги киирсэр эбит буоллахпытына, биһиги биллэн турар далааһын далааһыммыт кэҥээн да иһиэн сөп, кыараан да иһиэн сөп. Ону бу кэҥиирин туһугар бу мустубут мустубут диэн. Көрөр эбит буоллахха, ол эрэ буолбатах. Ийэлэр, эдэр ийэлэр Өссө инникитин ийэ буолар дьылҕалаах биһиги кэрэ аҥардарбыт. Саамай уонна биллэн турар норуот таптыыр хаһыата Кыым. Саха сүгүрүйэр уонна саханы бу информационнай эйгэҕэ кииллэрбит ураты өҥөлөөх вот Николай Халан. Биһиги Николай Халаны ааспыт сыллаахха Өксөкүлээх Өлөксөй премиятыгар общественнай хамсааһын быһыытынан киллэрэ сылдьыбыппытын ылбат биһирээбэтэхтэрэ. Быйыл эмиэ киллэрдибит. Өскөтүн биһиги саха тыла, саха саҥата бу билиҥҥи информационнай эйгэҕэ тэнийэн истин, тус уратытын тутан хааллын диэн туруорсар эбит буоллахпытына, биһиги тумус туттар инники күөҥҥэ Салайар дьоммутун эмиэ ытыктыахтаахпыт, харыстыахтаахпыт уонна кинилэр салгыы сайдалларыгар күүс-көмө буолар эмиэ ытык эбээһинэстээхпит диэн. Онон Кыым хаһыаттар баһаалыста итирдик көрөргүт эбитэ буоллар диэн мин эмиэ баҕа санаалаахпын. Эһиги ыарахан да кэмнэргэ бу хаһыаты тутан хаалбыккыт өйдөөн кэллэххэ. Ол иһин эһиги билигин саха саҥатын, саха тылын саамай сүнньүн, саамай кыайыылаах буолар булгуччулаах хайысхаларын сайыннарар оннук эбээһинэһи үтүө баҕа санааҕытынан ылыммыт биһиги дьиҥнээх саха саарыннара буолабыт уонна ол кыаххытын этэргэ дылы үйэҕит тухары салгыыгыт буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Дьэ уонна Ульяна Алексеевна эппитигэр киһи эбэн этэрэ да суох диэх курдук Биир просто этиини эппэккэ хаалбыппыт, алыс үрдүк таһымҥа тахсан халаммыт. Ити билигин улахан эмиэ туох буолады Ойуунускай болуоссатын. Орджоникидзены тохтотон сөп буолла кэмэ ааста диэн Ойуунускай болуоссатыгар болуоссатын туһунан аатын мин оннук ааттыы сылдьабын уруккуттан даҕаны ол иһин ити Ойуунускай болуоссатыгар ити өһөҕүҥ диэни онно туруоруохха наада эбит диэн өссө Мэрия билигин эмиэ бэйэтэ граннардаах дии. Онно ону туруора ылларан уонна кинилэр былааннарыгар бүгүҥҥү түмсүүбүт быһыытынан баҕа санаалаах суругу ыытан кэбиһэҕиҥ диэн этиилээхпит. Бу Ульяна Алексеевна уот харахха эттэ диэхпин баҕарабын. Мин ити куорат куораттан депутат быһыытынан набережный округпут кырдьык ити Орджоникидзе уулуссаларынан игин ааһар буолан агитиир киирбэт мин округпар диэххэ. Аха. Олус элбэхтик туруорсаллар, хаастаах да дьон, эдэр да дьон билигин кистэлэҥ буолбатах, биһи Орджоникидзе болуоссатын Аржанка диэн ааттыыбыт. Аһаа. Ити хайда эрэ биһиги туох диэхпиний, туохпутугар сөп түбэспэт курдук. Хайда эрэ хаамай киин болуоссаппыт, баар-суох болуоссаппыт, киин куораппыт болуоссата итиирдик хайда эрэ киһи истиэҕэр куһаҕан баайытык ааттана сылдьара мин санаабар достойнайа суох диэххэ, дуоспуруна суох курдук. Ол иһин туруорсар кэм кэллэ быһыылаах. Бу аҕыйах сыллааҕыта эмиэ илии баттааһыннаах туох хамсааһын бөҕө буолбута эрээри, кэмэ кэлбэтэҕэ буолуо дии саныыбын. Барыта кэмнээх кэрдиистээх буоллаҕа диибит. Ол иһин билигин эмиэ ону туруорсуохха сөп, ону туруорсуохха кэмэ кэллэ диэн мин эмиэ бигэргэтиэхпин баҕарабын. Уонна бу Ульяна Алексеевна эппитин курдук биһиги кэпсэтиибит өссө киэҥ дириҥ суолталанан таҕыста. Бу биһиги ыччаты түмэр, ыччаты тардар ҺӨҔҮҤ диэн хамсааһыҥҥа улуустарбытын уонна бу айар куттаах дьоннору эрэ буолбакка киэҥ араҥаны барытын ыҥыраары тэрийбит төгүрүк остуолбут. Дорҕоон, тыл, саҥа диэн оттон учуонайдарга бэҕэһээ оттон День науки наука күнэ буолбута, билим күнэ буолбута. Онно да сыһыаран этиэххэ сөп, биһиги тыл үөрэхтээхтэргэ, кыым хаһыат үлэһиттэригэр тиэрдиэхпит дии, Альберт. Маннык этии баар диэн, бу тула өссө туспа улахан хамсааһын, үлэ уонна кэпсэтии таһаарыахха наада. Кэмэ кэллэ диэххэ. Бу кырдьык кэмэ кэллэ диэн өйдөбүл биһиги бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр олох сүрүн сүрүн өйдөбүл буолла быһыылаах. Аһаа, мин ону бу кырдьык оннук буолла быһыылаахпыт Талик аһаа кэмэ кэллэ диэн. Кэмэ кэллэ түмсүөхэйиҥ, күндү доҕоттор, кэмэ кэллэ ыччаппытын угуйуохайыҥ, маннык кэрэ уонна кэскиллээх дьыалаҕа сыһыарыахайыҥ, кинилэри кытыннарыахайыҥ, эдэрдэр илиилэринэн, сүүрүүлэринэн-көтүүлэринэн маннык арт-объектары улуус аайы, нэһилиэк аайы баар оҥоруохайыҥ, сахалыы тыллаах эйгэни, сахалыы өйдөбүллээх эйгэни үөскэтиэхэйиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна оттон саҕалаабыт киһиэхэ Альберпытыгар дьиҥнээхтии түмүк тылы этэригэр көрдөһүөххэйиҥ. Бүгүнүн доҕоттор, барыгытыгар оттон манна кэлэн кыттыбыккытыгар махтал буолан, оттон хаама өрүнэ бу үтүө хаҥалааһын, үтүө хамсааһын Дьокуускайын эрэ муҥурдаммакка улуустарга хас биирдии нэһилиэккэ тахсара буоллар ол наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оттон Саха сирин култуурата айар холбоһук даҕаны, ол иһинэн оттон үлэлиир бу һөҕүн хайысха даҕаны кыттыылаахтара, чилиэннэрэ хайа баҕарар боппуруоска ити бу арт-объект туруорутун буоллун, маннык проекты хамсатыыга буоллун, бары даҕаны эйиэхэ көмөлөһөргө уонна сүбэлииргэ, амалыырга күүс-көмө тирэх буоларга бэлэмнэр. Онон оттон уһата-кэҥэтэ барбакка оттон быйылгаттан сыыйа-баайа былааннаан, быйылгаттан даҕаны олоххо киллэрэн бардахха ити туох даҕаны куһаҕана уох дьаһаллар буолуохтара диэн этиэҕи баҕарыллар. Онон тэрээһин манан эрэ түмүктэнэн хаалыа суохтаах. Салгыы өссө даҕаны араас хайысханан ыытыллан исиһиэригэр оттон биһиги бары көхтөөхтүк кыттарга бэлэммит оннуттан эһиги кыттыахтара диэн эмиэ Ийэ тыла тылын күнүнэн барыгытын илиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, доруобай дьоллоох буолуҥ уонна аныгы көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор.